Komið sæl og verið velkomin með okkur á IA TV í þessa upphitunar útsendingu fyrir fótboltasumarið á Akranesi. Örn Arnarsson heiti ég, með mér í þessari útsendingu eru Björn Thor Björnsson og Hannibal Hauksson. Í þessum upphitunar þætti ætlum við að setja puttan á púlsinn og fanga stemminguna og eftirvæntinguna sem í bænum. Við munum tala við stuðningsmenn, við munum fá viðtöl við þjálfara og sjá svipmyndir frá bæði síðasta sumri og frá undirbúningstímabilinu. En áður en lengra haldið, þá ætlum við að sjá rifja upp fótboltasumarið 2018 hjá meistaraflokki karla. Loftið og Steinar í stórhættulegu færi, þetta mark! Steinar gerir það, Otti með fyrir miðju og Arnar og hann missir boltann, það Stefán Teitur sem skorar markið, hann undan í boltann, setur hann á Stefán sem skorar 2 mörk hjá Stefáni. Að komast inn upp að endamörku, nær fyrirgjöfið niðar á fjárstönginna, það Garðar og þannig Stefán Teitur í dauðafæri! Já, þetta var Stefán Teitur Þórðarsson virkilega vel. Þórður með boltinn sveigir hérna frá markinu og Andrés mark! Þetta glæsilegt mark! 6 skagamenn sem eftir þennan bolta og Hafþór Pétursson nýkominn inn á. Algjör óþarfi að vera að bakka frá íringunum og mikið Stefán Teitur í skotið og það mark. En skagamenn halda boltanum, boltinn inn á teik, Garðar Gunnlaugsson! En það kannski bara sjónarhóttið, en Albert kemur hérna með spyrnina og þetta skalli og boltinn í netinu! Steinar inn á bara á teikinu, boltinn laus og hann endar inni! Arnór Snær aftur! Þórður með boltann inn á teginu, Arnór Snær! Aftur á Hörl með lága niðri og þar hver annar en Arnór Snær! Hann með skotur þessar aukaspyrnu, Arnar Már Guðjónsson af 55 metra færi. Garðar upp í skallaboltann, kemur hann á Bjarka sem finnur Steinar og hér bara sjálfsmark. En skagamenn komnir við boltann aftur, Hörður inn á Bjarka, Bjarki potar hann aftur og Garðar snýr og Garðar Gunnlaugsson skorar! Þessu fallegt að sjá Garðar skora sko. Já, fótboltasumarið 2018 var stórskemmtilegt hérna á Akranesi, en það eitt sem maður sér þegar maður horfir á þessar klippur, að tala margir að veðrið hafi verið slæmt á suðvesturhorninu í fyrra, en það virðist ekki hafa verið svo slæmt á Akranesi. Nei, Akranes slapp greinilega vel og bara hér var besta veðrið væntanlega. Þetta var jaðarsbakkarnir. Já, en eins og við sagðum áðan, þá ætlum við að fara núna fram að leik IA og KA sem í fyrstu umferðinni í Pepsi Max-deildinni. Ætlum við svona að spá í spilin og skoða kannski líka og fá bara að ræða hverjir eru möguleikar skagaliðsins núna í sumar. Það virðist vera töluverð stemming í bænum og í kringum liðið núna, Björn Thor. Já, það mikill meðbyr eins og fólk hefur talað í bæjarfélaginu og fólk spennt fyrir sumrinu og í raun og veru ég hef ekki fundið fyrir slíkri spennu í ansi mörg ár. Ég held að trúin á liðið sé meira en bara síðustu svona 12-13 ár og ég held líka að það sé innistæða fyrir því út að ég held að við séum með okkar besta hóp í 12-13 ár. Við erum með frábæran hóp í ár, þannig að stemmingin bara, já, góð. Algjörlega, og náttúrulega gengið á undirbúningstímabilinu, hann bara náttúrulega búið að vera ekki bara góð úrslit, heldur líka í rauninni fanta skemmtilegu fótbolti sem að IA að spila og það kannski það sem að skagamenn svona vilja sjá, bæði árangursríkan en skemmtilegan fótbolta. Já, algjörlega, skagamenn skorið mörkin bara komið aftur, það bara svoleiðis, við erum að koma inn í það tímabil sem heitasta liðið úr undirbúningstímabilinu, toppu öllu sem tíma,
það bara eitthvað klísja. Ég held að toppir aldrei á þessu tíma, það bara að halda áfram, það bara herra upp fjallið. Og ég hef fulla trú á því að þetta sé sumarið. Ég meina, við föllum 2008, svo við smá jójó þangað síðan þá. Þar á undan vorum við bara stabílt lið með marga Íslandsmeistaratitla. Þannig að þetta bara spennandi. Ég meina, við sjáum það, við erum í úrslitaleik í Lengjubikar núna, hvað var ekki, mars-apríl. Fyrsti úrslitaleikur í síðan til 2003. Þá verðum við bikarmeistarar eftir sigur á móti FH. Spilum svo meistarinn 2004 og vinnum KR held ég þá. En það ekki svo mikið úrslitaleikur. Þannig að úrslitaleikur einn kominn, þannig að ég held að það sé bara á réttri leið. Það er náttúrulega búið að margir fjölmiðlar búin að birta spár fyrir sumarið og flestar eru svona á nokkurn veginn sama máli að setja í að einhvers staðar í kringum 7. sæti DFF reyndar 8. sæti en flestar spár gera ráð fyrir í 7. sæti sem nú góð spá fyrir nýliða svona almennt. Já, klálega og það náttúrulega bara í samræmi við hvernig við erum búin að spila á undirbúningstímabilinu. Þetta í Skaginn örugglega búin að vera það lið sem búið að spila best á undirbúningstímabilinu, kannski fyrir utan KR. Þannig að, en þetta, maður veit ekki hvernig það fer í leikmannahópinn að þetta í raun og veru, það komin pressa strax á Skagaliðið fyrir þessu sumri út af því að það verið að spá svo það býst enginn við því að Skaginn sé eitthvað að fara að halda sér uppi. Menn halda að Skaginn sé frekar þá að fara að blanda sér einhvers konar Evrópubaráttu og það verður spennandi að sjá hvernig þessi hópur tekst á við þá pressu. Já, það náttúrulega eins og margir hafa bent á, það eru þessi topp 5 sem alltaf spáð á topp 5 og það erfitt kannski að brjóta sér inn í þann hóp í einhverju svona spá, sérstaklega ef þú ert nýliði. En það náttúrulega bara spurning hvort að þessi hópur og þetta lið, kannski ef að tímabili byrjar vel, að við náum að blanda okkur í þennan hóp sem jafnvel fyrir og ofan 7. sæti. Algjörlega, ég meina það eru 2 lið hérna sem eru í spánni fyrir ofan okkur, Breiðablik og Stjarnan sem við erum búin að vinna bæði á undirbúningstímabilinu. Þannig ég held að ég horfi bara frekar upp en niður. Ég hef engar áhyggjur af því að ég verði eitthvað niður en 7. sæti. Ég bara frekar spenntur fyrir því hversu hátt geta komast ofar en 7. sæti. Og ég held líka nýliðar, ég held að vola fáir líti á IA sem einhverja nýliðar þó vissulega séu nýliðar, en þetta náttúrulega bara stórveldi sem komið aftur á réttan stað. Algjörlega og það náttúrulega hafa ekkert orðið neitt gríðarlega miklar mannabreitingar á hópnum sem síðan í fyrra. Það hafa vissulega komið viðbætur sem eru marga hverja mjög spennandi. Já, og sterkar viðbætur. Sterkar viðbætur, Gonzalo, Viktor Jóns, Tryggvi Heim að sjálfsögðu, það náttúrulega Markus og eflaust einhverju fleiri sem maður man ekki akkurat í augnablikinu. En þannig að kannski erum við að horfa á IA-lið núna sem hefur miklu meiri breidd. Ef við bara spólum 2 ára aftur í tímann þegar við erum síðast í Pepsi-deildinni sem hún hét þá er breiddin allt önnur. Algjörlega. Og líka bara eins og ég sagði áðan, ég held að þessi hópur, þegar við erum búin að vera í þessu rokki sem búið að vera síðustu ár, það búið að halda sama kjarnanum, þeir eru bara orðnir reynslunni ríkari og allir eru betri í fótbolta og sumir hverju bara miklu betri. Þannig ég held að þetta að hafa farið þessa leið sem að IA búið að fara með þetta og ég held líka eins og samstarfi við Kára hjálpa til að láta unga strákar spila og koma klárari tilbaka þegar þeir eru tilbúnir í meistaraflokk IA. Þannig að ég held að þetta sé bara réttri leið. Við erum búin að styrkja okkur mjög mikið sóknarlega og Skaginn skemmtilegasta sóknarlína deildarinnar Skaga sóknarlínan og það eru menn á bekknum sem bara geta hafa allt öðruvísi eiginleika oft á tíðum heldur en þeir sem eru inn á. Og þannig að við höfum bara alls konar kosti fram á við sem svakalega skemmtilegt að sjá. Akkurat. Og svo má ekki gleyma að Óttar Bjarni líka kemur styrk í vörnina. En við fórum á fimmtudaginn og náðum tali af Árna Snæ, fyrirliða liðsins og Tryggva Haraldsinni. Við skulum sjá hvað þeir sögðu. Hvernig leggst sumarið í leikmenn IA? Það leggst bara mjög vel í okkur, alla. Bara allir mjög spenntir og ganga vel, þannig að við erum allir mjög peppaðir fyrir sumarinu. Hvað þýðingu hefur það fyrir ykkur og leikmannahópinn að vera komnir aftur í efstu deild? Þetta hefur náttúrulega bara sturlað þýðingu bara fyrir okkur og bæjarfélagið og bara alla sem tengjast fótboltanum. Við eigum bara í efstu deild en það ekkert sjálfsagður hlutur að maður þarf að vinna fyrir því og við erum bara að vinna fyrir því fyrra og erum að fara að gera bara gott mót í sumar. Þannig að það er mjög mikla þýðingu fyrir okkur. Liðið núna, hvernig það svona í samanburði við liðið þegar það var síðast í efstu deild? Ég held bara að við séum bara samrýmdari hópur. Við erum náttúrulega ykkur sem vorum hérna seinast og þá voru mikið skakkaföll fyrir sísonið.
Þannig að hópurinn, byrjunarliðið, allir 18 leikmennir voru svona annarkvort nýir eða ekki búin að spila mikið, en núna eru allir þekkjumst allir mjög vel, sérstaklega líka þessi strákar sem voru að koma inn núna, bara geggjaðir inn í hópinn, allir, og svo bara þessi strákar sem voru að spila í fyrra hérna hjá okkur, bara 1 ár eldri og bara töluvert betri og bara mjög samrýndir allir held ég sko. Nú er ég spáð svona í kringum 7. sæti af flestum sparkspekingum. Hvaða skoðun hefur þú á þeim spám? Það er alveg rökrétt með hvernig okkur búið að ganga á undirbúningstímabilinu en óvanlegt að spá svona ofalega sem nýlegar. En jú, ég held alveg að geta barist í þessum efri pakka eins og þetta er. Við erum alltaf þessum efstu 5 er alltaf spáð þar. Svo kemur einhver sem millipakki hérna og við erum alveg, svo við geta stríkt hvaða liðið sem er. Þannig að þetta er alveg bara rökrétt með hvernig búið að ganga og bara hópurinn er. Jæja, Tryggvi, hvernig er að vera komin aftur heima að spila fyrir IA? Það er bara virkilega gott. Það er alltaf best að vera hérna. Það komu svona nokkur lið til greina úr því sem var úti. En þetta var svona kostur nummer 1 eftir ég heyrði í Jóakalla og nokkrum í liðinu. Þannig að já, gott bara. Hvernig leggst tímabilið 2019 í þig? Það leggst virkilega vel í mig. Við erum mjög flott lið. Við erum í toppstandi, búin að leggja ykkur mikið fram. Og þetta er núna loksins að bresta á laugardaginn. Ég held að séu allir í liðinu fullir tilökunar. Hvort sem það eru leikmenn eða starfsmenn eða bara fólki út í bæ sem styður okkur. Þannig að það er mikil tilökun bara fyrir laugardaginn. Hvernig metur þú stöðuna á leikmannahópnum núna með að við síðast þegar IA var í efstu deild? Við erum með mjög gott lið, mikla breidd og það er líklega mesti munurinn frá því að við vorum síðast að þá voru ekki eins margir að gera tilkall í liðið. Núna erum við með allavega 2 leikmenn í hverju stöðu og það verða fullt af leikmennum ósátti með að vera ekki að spila og vera ekki í hóp sem er mjög gott og þurfum að halda hverjum öðrum á tánum. En svona kannski að lokum, hverju myndir þú meta sem helstu styrkleika IA-liðsins núna? Mesti styrkleikin okkar held ég að við séum í toppstandi. Við erum búin að leggja mikið á okkur allan vetur og ég held að það verður ekki verið þannig áður hjá okkur, bara að við getum hlaupið í 90 mínútur allir sem einn þegar fyrsti leikur er, þannig að já, við erum í toppstandi, gott skipulag á liðinu og síðan erum við með fljóta og öfluga leikmenn fram á við, þannig að mér líst mjög vel á þetta. Takk heilega fyrir. Já, þeir voru nú svo sammála um það að það er, eins og við vorum að ræða á hann, það er sterkari liðsheild, meiri breidd og svo framvegis sem að... Það er rosalega liðsheild, finnum maður. Já, en það er kannski þess virði núna að hvetja fólk sem er að horfa á þetta hérna á Skaganum að endilega drífa sig á völlinn og mæta snemma. Þið getið haldið áfram að horfa á útsendinguna í símum og svo framvegis. En veðrið gott, en við erum að bíða eftir því að fá viðtal hérna við Óla Stefán Flóventsson og Jóhannes Karl og við skiptum á Hannibal sem ætlar að hitta þá hérna bara þegar þeir eru klárir. En Tryggvi, hversu mikilvægt er fyrir í að hafa fengið hann aftur heim? Það er mjög mikilvægt og ég get líka trúa því að það hafi verið mörg lið sem hafi haft samband við Tryggva. Tryggvi er besti sóknarmaðurinn í deildinni, held ég. Hann stóð sér mjög vel síðast þegar hann var að spila fyrir Skagan, þannig að ég hef mikla trú á Tryggva og hann geti gert stóra hluti í sumar og skipt sköpum fyrir okkur að vera með hann í liðinu. Já, Árni Snær kom nú inn á einmitt líka að skipti máli að stuðningsmennirnir komi með og hann vonar það að stuðningsmennirnir komi með og verðum við ekki að gera ráð fyrir því að það verði vel sótt hér í dag og vel sótt á heimaleiki og það verði stemming í kringum lið. Ég trúi ekki öðru, eins og ég sagði áðan að það er svo mikil stemming á Akranesi núna fyrir þessu liði. Ég er búinn að byggja upp bara gríðarlega stemmingu og mikla trú og ég held að ég trúi ekki öðru en að það verði vel sótt þessi leikir, heimaleikir. Nú er spurning hvort að þeir eru tilbúnir, hvort að Hannibal er tilbúin í viðtal niðri. Nei, það er ekki alveg strax. Við hinkum þá aðeins, en talandi Jóhannes Karl, það hefur verið mikið talað um hann sem einna efnilegustu þjálfurum á Íslandi og núna sé stóra prófið fyrir hann að þjálfa liðið í efstu deild. Já, ég get tekið undir það. Hann Herru fyrir ekki, Óli Stefán er klár í viðtali á Hannibal, við skulum skipta niður.
En eins og við vorum að tala áðan þá mjög spennandi að fylgjast með hvað Jói Kalli gerir því hann mjög efnilegur þjálfari. Jói ekki nema, hann ekki orðinn fertugur sko og búinn að gera flotta hluti eftir þetta trendir með HK. Velkomin enn og aftur á Akranes, Óli Stefán. Já, við skiptum á núna. Fyrsti deildarleikurinn með K.A. Hversu langt ertu komið með að setja handbragð þitt á þetta lið? Ég hef komin alveg vel áleiðis en auðvitað tekur svona vinna tíma. Við fórum í miklar og djúpar breytingar bæði á teiminu og leikmannahóp og það tekur tíma. Aðstæðurnar líka pínlítið öðruvísi en til dæmis hérna í vetrartíman þar sem við höfum ekki eins góða aðstöðu en við höfum gert vel úr því sem gert það sem við höfum gert og eru komin vel áleiðis og vonandi nógu langt til að geta veitt ykkar mönnum keppni. Nú missir Guðjón Pétur rétt fyrir mót. Ætlið að bæta í hópinn eða ertu full mannaður eins og ert núna í dag? Sko við erum alveg með stóran og fínan hóp. Við erum með mikið af svona efnilegu strákur sem að koma upp og við erum að taka á móti og ef að leikmaður eins og Guðjón Pétur fer frá þá náttúrulega opnast bara svigrúm fyrir þessa spræku stráka og við erum gríðarlega spenntir að sjá hvernig þeir koma út hjá okkur. Nú eruð þið búin að lenda í 7. sæti 2 ár í röð og 7 sigrar bæði árin. Ykkur spáð 7. sæti í öllum spám í dag. Hversu raunhæfa spá 7. sæti fyrir ykkur myndur segja? Ég myndi segja að hún var bara mjög raunhæf. Menn vita svo sem lítið hvernig K.A. í dag og einmitt eins og spurðir áðan hversu langt við erum komnir með okkar vinnu. En svona stóra markmiðið okkar að gera betur en við gerðum í fyrra. Það mjög göfugt markmið og raunhæft fyrir kannski framtíðarvinnu K.A. sem við erum að tala 3 til 5 ára verkefni og þá myndi ég segja að það væri frábært markmið. Nú eruð þið búin að mæta IA í lok mars í undanúrslitum Lengjubikarsins. Sá leikur fór 4-0 fyrir IA. Hvernig sérðu þennan leik hérna í dag spilast fyrir ykkur og við hverju býstu frá IA? Sko við vitum svo sem alveg við hverju við búist af Skaganum því að þeir eru náttúrulega liðið í vetur, heitasta liðið og gríðarlega kröftir og vel skipulagðir og við svo sem erum alveg búin að fara vel yfir það og fengum vissulega leksíu fyrir mánuði síðan þannig að sem að hugsanlega geti þá orðið besti undirbúningur sem hægt að fá fyrir þetta verkefni en það alveg ljóst að við verðum að vera klárir á öllu sem við erum að leggja upp til þess að það gangi upp því að Skaginn til að mynda eða komin ári lengra í sinni vinnu heldur en við erum að byrja á núna þannig að þeir eru í rauninni svona nærði í dag heldur en K.A. en eins og ég segja ef við erum á okkar degi þá erum við til alls líklegir. Glæsilegt, takk fyrir það og gangi ykkur vel. Við erum að bíða eftir Jóa Kalla, við kannski skiptum upp í stúdíu og þangað til að hann kemur. Já, þökkum Hannibal fyrir þetta viðtal. Hér í settitímin eru komin fulltrúar stuðningsmanna, Ella María og Heimifanna, verið velkomin. Hvernig líður stuðningsmönnum sem eru búin að fylgja liðinu lengi núna að vera komin aftur í Pepsi Max deildina? Bara dásamlega held ég að sagt að segja. Þetta er náttúrulega það sem við viljum vera. Ánægð með það. Eru væntingarnar, þær nokkuð ofmiklar núna, Heimir? Hvað upplifir þú? Finnst þér væntingarnar vera orðnar miklar svona í upphæðu tímabils? Við erum náttúrulega sjálfsögðu gríðarlega bjartsýn að árangurinn verði góður í sumar. Náttúrulega frábær árangur á undirbúningstímabilinu. Þannig að síðan á móti kemur við skulum aðeins svona, jartengja okkur. Við erum að byrja hérna núna í Pepsi Max deildinni og þetta eru fullt af mjög erfiðum leikjum sem við erum að fara í gegnum og við erum með ungt lið og það þarf að tryggja sig og búa til svona ákveðna reynslu. Þannig að að sjálfsögðu eru alltaf væntingar. Erum við ekki alltaf rosalega bjartsýn á þessum tíma? Já, en talandi um væntingar, við erum komið með Jóhannes Karl í viðtal, Hannibal yfir til þín. Já, Jói Kalli, bara fyrst af öllu, gleðilega hátíð. Ég veit ekki með þig, en ég vaknaði snemma í morgun og nú er þetta fyrsti deildarleikurinn með IA í efstu deild. Hvernig gengur þér að peppa sjálfum að þig og hópinn í þennan leik og bara sumarið almennt? Það er lítið mál að peppa sjálfum mig og lítið mál að peppa strákana. Þetta er náttúrulega bara frábær hátíðisdagur eins og komst inn á þetta í byrjun. Við erum bara mjög spenntir og okkur hlakkar bara virkilega til að klukkan slái 4 og við spilum fyrsta leikinn okkar í efstu deild þetta tímabili og við erum bara nokkuð brattir inn í þennan leik, við erum búin að undirbúa okkur vel, þannig að við erum klárir í slaginn, ekki spurning. Nú er liðinu spáð eiginlega öllum vígstöðum 7. sæti í deildinni. Hversu raunhæft telur það? Við höfum mikla trú á það sem við erum að gera og okkur í raun og veru bara spá og okkur svona nokkuð sama það, en það breytir því samt ekki að við
höfum trú á því sem við ætlum okkur að gera og við erum komnir í þessa deild til þess að láta finna fyrir okkur, til að láta til okkar taka og við ætlum okkur að vera í baráttu í efri hlutunum á deildinni, það er markmiðin í sumarið. Fyrsti leikur á móti KA, þið mættuðum í undanúrslitum deildabikarsins 4-0. Við hverju býstu frá KA hérna í dag? Ég býst náttúrulega við mjög vel skipulögðu liði, þeir verða með 5 manna varnarlínu og verða mjög þéttir tilbaka. Þannig að það gæti alveg orðið erfitt að brjóta varnarvegginn, varnarmúrin niður hjá þeim en við erum náttúrulega með okkar leiðir sem við erum búin að æfa og við höfum alveg lent í því í fleiri leikjum, sérstaklega undirbúningnum að liðin hafa verið að falla tilbaka á mót okkur þannig að ég býst náttúrulega við, þetta er líkamlega sterkt lið og reynslumikli leikmenn þannig að ég býst við vel skipulögðu KA-liði en við erum vel undir þetta búnir og förum inn í þetta á flegi ferð. Eitt svona útúrdúr í lokin, árið er 1997, Jói Kalli kemur inn á fyrir KA á Akureyri. Manstu hvað skeiði 16 mínútur seinna? Nei, ég man það ekki. Þú varst farin út af með rautt spjald. Ég held ég hefði farið út af, ef ég hefði tekin út af, var það rautt? Það var rautt. Það eru, gangið vel inn. Takk fyrir. Já, það er brosmildur Jóhannes Karl, en svo er eflaust margir brosmildir Skagamenn. Liðið maður er búinn að finna að liðið er búið að vera að styrkjast í aft og þétt svona síðustu árin og eftir að Jóhannes Karl, það er eins og eitthvað hafi breyst í stemmingunni. Myndirðu vera sammála því? Já, ég held að það sé engin spurning. Maður sér svona meiri liðsstemmingu og svona hóp út á vellinum heldur en kannski oft áður, þó að það hafi náttúrulega verið hópar áður. En mér svona, það er eins og að sé að koma eitthvað svona græðki í mannskapinu og þeir langari árangur. Já. Það er það sem ég skynja. Heimir, ertu sammála því að Skaga hjartað að koma aftur sem við þekktum á 10. áratugnum? Erum við á leiðinni? Erum við að nálgast þann stað? Mér finnst bara ekki spurninga að við erum að nálgast þann stað. Við auðvitað erum með fullt af strákum núna sem að hafa fyrsta lagi þroskast með okkur núna í nokkuð mörg tímabil. Eru búin að fara með okkur upp í Pepsi, eða vera með okkur upp í Pepsi, fara með okkur niður í Inkasso, koma svo núna upp í Pepsi Max-deildina. Þannig að ég er rosalega bjartsýnn á að þessi strákar komi til með að springa út og virkilega sína sitt rétta andlit. Fyrir utan það að við erum búin að fá frábæra styrkingu í nýjum leikmönnum. Þannig að við getum ekki annað að vera bjartsýnn og við trúum því að Skagahjarta sé algjörlega komið til að vera. Erum við ekki einmitt að uppskera núna þessa hugmyndafræði að treysta þessum strákum sem að fóru niður síðast, að halda áfram að byggja á þessum unga og efnilega hóp sem núna svona alveg eiginlega ekki lengur efnilegur? Jú, klárlega. Ég er samt pínu hrædd við allt tal eins og við séum fyrir að enda bara í topp 2. Mér finnst alveg að þurfa að gefa því aðeins lengri tíma og ekki vera brjáluð ef við erum ekki í topp 2-3 sko. Algjörlega. En ég held að það sé nákvæmlega það. Við erum að uppskera og náttúrulega líka bara allir leikmenn sem hafa farið erlendis og við erum að fá líka uppskeru þaðan sem hjálpar okkur líka eflast. Akkurat. Takk kærlega fyrir spjalli. Við náttúrulega hvetjum stuðningsmenn í til þess að styðja liðið í allt sumar, sama hvernig gengur og mæta á völlin og núna rétt rúmur hálftími leik og bara að gera að fara að drífa sig á völlin. Þakka ykkur fyrir spjallið. Við ætlum að rifja núna snöggast upp gengi liðsins núna í vetur í Lengjubikar og fótbolti.net. Kíkjum á það. Stefán lætur og það er glæsilegt mark. Stefán Teitur Þórðarsson. Bjarki tekur hans fleitt áfram og Arnar Már í færi og þarna skot og mark Einar Logi Einarsson. Sendi hérna gott sending á Hall sem reynir að koma á Steinar, hann gengur ekki. Steinar kemst að í þetta, vel gert hjá Steinar, rennur honum þetta út og þetta er mark. Þetta er stórhættulegt, Bjarki með frábært mark, sláinn inn. Þetta er hættuleg. Vítaspyrna dæmd. Þá er Arnar Már á vítapunkt. Og hann skorar á öryggi. Skagamenn komnir yfir hér. Og þetta er mark! Já, þetta er frábær markvarsla hjá Árna. Skagamönnum Bjarki upp í hornið á Hörður næra fyrir gjöfinni hérna. Gerir það út í tegin og Viktor með skot og glæsilegt mark, Viktor Jónsson. Gonzalo síðan með fyrirgjöfina. Þórður leggur hann út á Hörð sem að setur hann í fjárhornið. Þórður núna vinstra megin síðan hann tók hornið á hann. Viktor með góðan snúning.
Finnur, Tryggvi skotið með vinstri og það var fyrsta mark Tryggva Hrafns eftir heimkomuna. Vinna boltan tilbaka, en Hallur flosaði líka grimmur, komur með hann hérna á flegiferð með Steinar með sér hægra megin. 3 á teignum, kemur fyrir gjöfin og Viktor fyrstu boltan, glæsilega gert! Steinar tilbaka á Þór, þá kemur fyrir gjöfin og hún inn á fjárstöngina og Albert Hafnir með frábæra skalla. Spilnu. Inn á fjárstöngina, það Matteo sem skallar hann upp í loftið. Bolti fyrir markið, Albert Hafsteinsson! Albert Hafsteinsson skorar! Serenko, já, Átnarsnæ. Sultu slakur Finnur, Hákon með pláss, nær að snúa við hérna, kemur á flegiferð. Stingur hann inn fyrir á Samorano í skoti og Samorano skorar og kemur Skagamönnum í 2-0. Frábær sending hjá Hákoni. Hárnákvæm og skotið frábært hjá Gonzalo. Já, við erum komið með Jón Gunnlaugsson, helsta sagnamann okkar Skagamanna hér í settið og við ætlum aðeins að ræða svona IA og KA og ég vildi svona byrja að spyrja þig bara hérna út í tengslinn, það nú svolítið sterk tengsl á milli þessara félaga. Já, það hafa verið mjög sterkt tengsl í alla tíð. Þetta náttúrulega hefur verið aldrei snúið með Akureyri því að áður fyrr spiluðu þau saman í deildinni, Akureyrarliðin. Og ég var að segja hérna rétt á henni að sem sagt á árunum frá 1946 til 74 þá verðu þau að spila með sameiginlegt lið og áttu mjög gott lið. Og hérna voru harðir andstæðingar en þeir unnu kannski ekkert mjög mikið en þeir áttu frábært lið á tímabili og marga flotta leikmenn, landsliðsmenn og fleira. En svo brotnuðu þetta hjá þeim á sínum tíma og þau fóru að splitta sig í sundur og komu svo að vörnumspori aftur upp í deildina og þá byrjaði kannski meiri samskipti við félögin sko. Þannig að það er 1977 og 78 sem að þau byrjaði að eru komin upp í fyrstdeildina aftur. Þau byrjuðu núna í þriðjudeild bæði þegar þau splittuðu. Nú, svo náttúrulega samskiptin hafa náttúrulega verið bæði með leikmenn og þjálfara. Það hafa verið þarna með 4 þjálfarar sem koma frá okkur. Hörður Helgason var þarna á tímabili. Guðjón Þórðarsson var náttúrulega þarna 3 ár held ég og hann gerði það á meisturum. Já, og eini titillinn sem þeir hafa unnið, hann gerði það og það kom mjög óvænt og var frábær sigur hjá þeim því að það var ekki eitt sem bjóst sérstaklega við að þeir væri með toppliðið sko. Nei. Nú, Guðlaugur Jónsson var þarna, þjálfari, 2 ár og hérna Hörður Guðjón. Það er mér svo til þessi 3 sko sem hafa verið þarna. Já. Og svo hérna Sigurður Lárusson reyndar, þegar eftir hann kom frá Akranesi þá var hann þjálfari þarna 1 eða 2 ár og nú leikmennir voru nokkuð margir líka. Það voru meðal annars Þórður Guðjónsson var þarna tímabili þegar hann var að byrja og Valgeir Barðarsson spilaði þarna þegar Gauji var einmitt með liðið. Og Jóhannes Karl Guðjónsson. Jóhannes Karl var þarna aðeins líka og einhverjir í viðbót sko sem hafa verið að spila þarna. Já, Jóhannes Karl hóf sinn meistaraflokksferil. Já, hann hóf sig þarna og Þórður gerði það reyndar, Þórður var þarna fyrsta árin líka áður en hann kom hingað sko. Já, akkurat. Jóhannes fekk rautt spjald eftir korter held ég í fyrsta leiknum með KA, fyrsta meistaraflokksleiknum en hérna, hvað veldur því að Skagamenn virðast oft hefja svona ferilinn hjá KA, það eru nokkrir allavega eins og Dotti og hérna Jói Galli og síðan Arnar Már. Hann kannski byrjar hérna en hann svona alvöru ferið í gang hjá KA hjá honum. Arnar held ég bara hafi viljað skipta og var hann eitthvað 2 ára held ég á sínum tíma, kom svo aftur. Andri Júlíusson fór líka á sínum tíma. Þannig að ég held að þetta snúist mikið meira það að það er náttúrulega leikmennir á Akranesi hafa alltaf verið eftirsóttir. Það er það sem hefur kannski verið stóru hluti. Það er kannski þetta er engin svona einhver sérstök tengsl, það var ekkert verið eitthvað svona verið að lána leikmenn út af einhverju svoleiðis. Ég held að það sé bara að þeir að veruleikum, að þeir hafa bara staðið sér vel hérna og það hefur alltaf verið. Það var að segja hérna inni rétt áðan að sko það hafi ekkert lið orðið Íslandsmeistari nánast bara frá upphafi allavega frá því Akranesi byrjaði, öðru sem að það væri annað Akranesi eða hinliðið með Akranesi. Þannig að
En er eitthvað káamaður sem hefur spilað fyrir Skagan? Nei, það minnst þess ekki? Já, það er ekki. En nú erum við búin að tala svolítið fortíðina, mér langar að spyrja aðeins framtíðina, hvernig heldur þessu leikur farið þarna eftir? Ég vona bara það besta. Við höfum alla burði til að gera fína hluti en það er kannski ástæða til þess að menn passi sig á því að við erum náttúrulega búin að vera í sigurgöngu hérna í allt vor og góða við leikina að mínum vandi í vor er það að við höfum mótað okkur við öll sterkustu liðin. Akkurat. Og ná þessu á milli, en það segir ekkert það hvernig þetta fer núna. Við höfum mörg dæmi það að ganga vel á vorin og illa þegar kemur inn í sumarið og svo öfugt. Og það er að færa bara rökverið í nokkru Íslandsmeistaratitillinni komið og þá gekk liðinu illa að voru til. Já. En svo bara fjallum við oft þegar best gekk Hvað heldur þessi hættulegt að ganga of vel á vorin og byggja upp væntingar sem kannski... Nei, ég er ekkert viss það að sé. Því að bara staðreyndin er svo að gengi okkar í vorleikjum er yfirleitt mjög gott. Já. En undantekningarnir eru þó nokkrar og meðal annars þessar að það eru dæmi það að við höfum verið að standa okkur vel að voru og illa í þessu heildina. Jón Gulluðsson, ég bara þakka þér kærlega fyrir og við ætlum að fá hérna Ödda aftur í settið. Ert þú ekki líka núna? Já, heyrðu, já. Þá eins og þið, Jón, komuð inn að það er leikur framundan. Við erum að hita upp núna, förum að velta fyrir okkur þessum leik og það er sennilega bara orðið tímabært að fá að sjá hreinlega byrjunarliðin núna. Ef við byrjum á byrjunarliði Skagamanna, fáum að sjá það. Árni Snær í markinu. Já. Kemur óvart. Nei, hann verður bara spilar alla leiki væntanlega. 3 manna varnarlína, Óttar Bjarni, Markus og Einar Logi sem kemur inn, er eina breytingin síðan í Breiðabliksleiknum. Einar Logi kemur inn fyrir Bjarka Stein. Þannig að sjáum við miðjuna, Hallur og Hörður Ingi sennilega, svona vangbakverðir. Já. Og Arnar Már og Stefán Teitur sem er búin að vera frábær hérna á miðjunni núna á undirbúningstímabilinu. Og 3 manna framlína Steinar, Viktor, Tryggvi Hrafn. Stillir upp í 3-4-3 í þessum leik. Já, en eins og þú segir, þá erum við væntanlega að horfa á það að Hallur og Hörður Ingi, þeir eru ekki vængmenn í þessum leik, þeir eru væntanlega vangbakverðir. Þetta kerfi þetta býður upp á í rauninni sikkvart leikkerfið í vörn og sókn. Já. Þannig að það má alveg líta þannig á að það sé þarna 5 manna varnarlína þegar við erum að verjast en 3 manna þegar við erum að sækja. Já, algjörlega. Og Hörður Ingi sérstaklega náttúrulega gríðarlega mikilvægur fram á við fyrir Ía. Já, algjörlega. Hann er það. Hann er góður sóknarlega og Hallur líka. Það vantar ekki. En ég er svolítið spenntur að sjá Markus spila þennan leik. Náttúrulega við Skagamenn höfum ekki séð mikið af honum. Hann er búinn að vera mikið meiddur það sem af er. Byrjaði reyndar æfingarleikin núna á móti Breiðabliki síðustu helgi og hann lofaði góðu. Það var einmitt eins og segir. Það er eiginlega fyrsta sem við sáum almennilega af honum. Þetta er maður sem náttúrulega spilaði með Halmstad áður en að koma hingað í Svíþjóð, þannig að hann er held í góðu leikmaður og hann er bæði stór og stæðilegur hann er 1,90 eitthvað, þannig að maður býst við því að hann sé flottur hafsent. Það er spurning hvort við erum næst með byrjunarlið Káamanna, ef við sjáum það. Númer 1, Aron Dagur Birnusson í markinu, síðan er aðra leikmenn Callum Williams, númer 3, númer 6 Hallgrímur Jónasson fyrir liði, númer 7 Almar Ormarsson, númer 10 Hallgrímur Mar Steingrímsson, númer 14 Andri Fannar Stefánsson, númer 16 Brynjar Ingi Bjarnason, 17 Ímir Már Geirsson, númer 24 Daniel Hafsteinsson, 39 Elvar Árni Aðalsteinsson og númer 49 Steinþór Freyr Þorsteinsson. Þetta er lið sem ætti ekki að vanmeta. Alls ekki. Káa er bara mjög vel manna lið, og við erum að sjá að þarna eru bara Hallgrímur Jónasson fyrir atvinnumaður og síðan eru leikmennar eins og Hallgrímur Mar sem er búinn að vera eitt besti leikmaður úrvalsdeildarinnar í nokkur ár frá Völsungi, spila með Víking Reykjavík og svona,
og Elvar Árni og þetta bara mjög vel mannað lið. Það má náttúrulega ekki gleyma því að sko ef það er talað um gott gengi Skagamanna í Lengjubikarnum þá var gengi KR-manna ekkert síðra, þeir töpuðu einum leik og það var á móti IA í undanúrslitum. Það er síðasti keppnisleikur sem þeir spiluðu, það var 4-0 tap á móti Skaganum. Það sem Skagamenn, En fram að því unnuður meðal annars Val í Lengjubikarnum. Já, en talandi sko leikmannamál hjá KA á síðasta leik, KA-menn hafi raun og veru veikst síðan við mættum síðast út af þessu Guðjóns Péturs Lýðssonar fíaskói, má segja, hjá KA og maður veit ekki alveg hvað áhrif það hefur á liðið en það er mjög leiðilegt þegar maður er fenginn til liðsins að hausti, maður sem á að vera leikmaður og mikið gert úr að hann sé að koma og síðan yfirgefur hann liðið þegar 2 vikur eða 3, ég veit ekki hvað var, 2 vikur í mót, þetta er mikill skellur fyrir liðið. Í rauninni stór furðulegt mál að sjálfsögðu. En það var eitthvað sem klikkaði leikskólapláss eða eitthvað svoleiðis og þá yfirgaf hann En að Harpa fengur fyrir Blika. Já, mikill fengur. En það er spurning að sjá varamannabekkin hjá IA í dag. Sjáum það hér, Aron varamarkmaður, Arnór Snær, Jón Gísli og Albert og síðan þeir Þórður Þorsteinn, Bjarki Steinn og Gonzalo og þjálfarateymið, Jóhannes Karl og Siggi Jóns. Já. Þessi varamannabekkur, það var einmitt eitt sem ég kom inn á í æfingarleiknum gegn Breiðabliki daginn, að þegar að liðin fóru að skipta inn á, þá sá maður styrk Skagans vegna þess að þeirra skiptingar veiktu ekki liðið á meðan að Blikarnir voru að skipta mönnum sem að veiktu liðið og þá gengu Skagamenn á lagið og unnu leikinn 3-1. En það er engan veikan blett að sjá einhvern veginn. Nei, ég bara ég var til að fá alla þessa menn inn á þegar líður á leikinn. Náttúrulega Jón Gísli er reynslulaus leikmaður, hann fyrir utan það hann er búinn að spila með Tindastóli í annarri deildinni. Og fullt af 17 leikjum, mjög efnilegur strákur, hann er kannski eini sem er ekki, hinir er bara, þetta er reynslumiklir leikmenn og flottir sko, þannig að ég er ekki smeykur að fá þá inn á sko. Varamannabekkurinn hjá KA kannski, fáum það skilti aftur upp á skjáinn. Varamarkmaður þar, Kristján Jæjaló, nýkominn frá, þetta er náttúrulega markmaður sem Óli Stefán þekki vel úr Grindavík. Haukur Heiðar Hauksson, númer 2 Hrannar Björn Steingrímsson, Torfi Tímóteus Gunnarsson, Sæþór Olgeirsson, Alexander Gróven, Nökkvi Þeyr Þórisson og eins og sagði Óli Stefán þjálfari. Nú þekki ég ekki hvort en ég mig gruna það að Haukur og Torfi séu meiddir, annars væri þeir inn á. Torfi í U21 hefur verið þar flottur leikmaður sem var hjá Fjölni held ég man rétt og síðan Haukur Heiðar náttúrulega bara hann á landsleiki, hann er stutt síðan hann var í atvinnumennsku og Íslandsmeistari með KR, þannig að bekkurinn þeirra er svo sem ekkert slakur sko. En talandi þennan leik, nú gaman að sjá að fólk er byrjað að streyma á völlinn, en við hverju megum við búast, verður sviðskrekkur í liðinu, það er búið að tala mikið það er búið að tala með þessi mest spennandi liðið, sumir spekulantar hafa bara hreinlega notað þau lýsingarorð. Já, menn að segja að það sé ekki spútnikliðið út af það er það mikil trú á því sko. En megum við búast við þeim taugastrektum eða mæta þeir bara til leiks óhræddir og bara spila sinn leik? Ég held það. Þeir hafa aldrei sýnt það í vetur að þeir séu stressaðir, þeir fara fullum kraft í alla leiki, vinnusemin er svakaleg, þannig að ég held að við séum bara nákvæmlega það sama. Ég hef trú á því, auðvitað eru menn kannski stressaðir, þetta er fyrsti leikur í einhver tíma. Menn er að koma sér inn fyrsta korter, ég veit það ekki, en ég held ekki, ég held að menn séum bara mjög fókuseraðir og liðið bara virðist vera það. Við sjáum að hann, Jóhannes Karl, ákveður að stilla upp í 3-4-3 sem hann hefur yfirleitt á undirbúningstímabilinu hefur hann verið að byrja í 4-4-2 og svo skipta í 3-4-3 inn í miðjum leik. Svo er spurning allir við, þannig að fyrir eftir hvernig leikurinn spilast. Við gætum átt eftir að sjá hann breyta í miðjum leik, hann er óhræddur við að láta það gera það. Já, en ég held að það gerist nú ekki nema að við lendum einhverjum vandræðum. Ég held að við verðum í þessu kerfi, í þessu leik. Ég held að henda ágætlega bara á móti KA-liðinu og ég held við sjáum það ekki, en við eigum þessi vopn í vopnabúrinu
leikkerfi, við höfum verið að spila þau og eins og Stefán Teitur sagði einhvern veginn í viðtali í vetur, þeir eru vel drillaðir í öllum kerfum, þannig að það er ekkit, það kemur um ekkit einhverju opna skjöldu að skipta kerfi og þeir standa sér bara vel í því að gera það. Algjörlega, og þetta við bara íðum af spenningi og gaman að segja frá því að sólin er komin sem við sáum einmitt í öllum myndbrotunum frá því síðasta sumar. Já. Þannig að það verður áframhald á því og enn og aftur hvetjum við fólk sem er að horfa á þetta mögulega heima á Skaganum að klæða sig nú í létta peysu og kíkja á Jaðarsbakkana og mæta til að styðja liðið. Já, það er nú bara ágætis mæting svona með það að þessi 20 mínútur í leik, það er nú oft þannig á Íslandi að menn séu nú bara einhvern veginn að drulla sér á völlin þegar eru 10 mínútur búnar. Við vonum að menn sleppi því og bara mæta á réttum tíma, séu stundvísir og myndi almennilega stemmingu. Já, og liðin alltaf búin að vera að hita upp núna og það er eitt sem ég langar að koma inn á er einmitt það að vera með, við byrjum með Viktor Jóns sem er stór, sterkur framherji, svona target center, við erum með síðan menn á bekknum til þess að koma inn í seinni hálfleikinn og sprengja upp hraðinn á Gonzalo, hraðinn á Bjarkasteini, hraðinn á þessum strákum þarna frammi er bara með því, svona, maður hefur sjaldan sé lið sem er með svona marga fljóta leikmenn. Það er alveg rétt. Og eitt af því sem ég hef nú látið hafa það eftir mér í útsendingum núna í vetur að það er fálið sem að búa að því að eiga markmann sem er jafnvel lykilmaður í sóknarleik að hafa þessa fljótumenn frammi með honum og spyrningjötarnas átna, það er eitthvað sem við munum sjá þú væntanlega að reyna að sækja hratt. Ég held að það sé ekki spurning það er vel hægt að nýta og við höfum gert það bara alveg síðan Árni byrjaði að standa í markinu fyrir Skagann, þá höfum við nýtt það að hann er einn besti spyrnumaður landsins. Hann getur bara teikna bolta á menn fram á við og við sjáum það í þessum leik eins og öllum öðrum, held ég. Já, það er spurning hvort að við förum bara núna í það. Síðustu helgi var síðasti æfingarleikur IA fyrir Íslandsmóti og þetta sem tók á móti Breiðabliki. Sjáum það helsta úr þeim leik. Ekki Bjarki, missir hann svolítið frá sér, hann er ekki að halda boltanum. Og brotið á, og það er gult spjald, það er rautt spjald á Elvar. Býtu nú við. Nú, hann hefur sparkað þarna á eftir Bjarka. Hvort að það var viljandi gert eða ekki, það er ómögulegt að segja, en Ívar Orri tekur enga þátt í, hér kemur sendingin fyrir Tryggvi, komin í gegn, Tryggvi leggur hann á Steinar sem að skorar, Steinar Þorsteinsson, engin rangstaða dæmd. Virkilega vel gert að koma blikarnir, Guðjón Pétur upp í vinstra horninu. Það er honum aftur á Davíð er hann að koma sér í skotfæri og gerir það, sláinn inn, frábært mark. Sýndist mér, það var Óttar, Hallur Hörður, lyftur honum út til hægri og þar er Tryggvi beint í skotið og Tryggvi Rafn með frábært mark. Hallur aftur inn á tegin, Arnar Már eldir og nær honum. Arnar lyftir þessi inn á tegin aðeins yfir Arnór og hér er skotfæri Gonzalo. Zamorano kemur Skagamönnum í 3-1 og þá er flautað til leiksloka. 3-1 sigur Skagamanna, staðreynd hérna. Já, við erum að bíða, við ætlum að fá hérna í setti til okkar Sigur Sigursteinsson, en hér fyrir innan, í salnum fyrir innan, eru sterkir Skagamenn að hittast fyrir leik og spá og spekulera og þetta er skemmtileg samkoma og skemmtileg félagskapur. Já, og bara mikilvæg félagskapur fyrir liði. Þetta er flott framtak, sterkir Skagamenn sem eru að leggja pening í liði og það er gaman að sjá.
Já. Já, Siggi Sigursteins, framkvæmdastjóri í Knattspyrnufélagsins, velkomin í settið til okkar. Það er nóg að gera hjá þér í dag? Herru, já, það er búið að vera aðeins að gera en bara gífurlega gaman og svakalig stemning og stemning sem maður finnur bara í bænum. Þannig að það búið að vera virkilega gaman að við búið að bíða eftir þessu leik lengi. Hvernig lítur þú á núna, þú veist, tímabili sem framundan er svona fyrir fyrsta leik? Hverju spáirðu? Ég er búinn að fylgjast með þessu núna mjög vel og kom náttúrulega inn í þetta starf í ágúst og starfsfólki hérna, þjálfararnir eins og meistaraflokk og í kringum þetta allt frábært og ég er bara mjög bjartsýnn á að þeir náu bara miklu út úr liðinu og náu þeim markmiðum sem þeir setja og bara er rauninni að njóta þess að spila fótbolta og hafa gaman. Þannig að ég er bara bjartsýnn á að við náum bara að koma vel út. Hversu mikilvægt er fyrir Skagan að vera í Pepsi-deildinni, efstu deild í fótbolta? Er þetta allt annað en að vera í fyrstu deildinni eða slíkt? Er þetta nauðsynlegt? Það skiptir bara öllu máli, ásækja þetta. Það skiptir bara öllu máli. Það er bara, og það sem að kemur hérna, eins og margir segja, er bara það stórt vörumerki í fótbolta að það á bara að vera á meðal vera bestu, þannig að, og líka bara stemningin í bænum og svona, þannig að það bara skiptir öllu máli. Við sjáum að það stoppar ekki hjá því síminn. Bara víst við erum með þig hérna, nú varst þú svolítið lykilfígúra í síðasta Íslandsmeistaratitli þegar þú skoraðir sigurmarkið á Vestmannaeyja velli 2001. Eru í Skagamenn fannir að láta sér dreyma að blanda sér í þessa toppbaráttu, okkur er spáð 7. sæti, við viljum vera ofar að sjálfsögðu, en hvenær? Ég held bara, látum bara verkinn tala á æfingavellinum og út á svæði og í leikjunum að setja ykkur bara raunhæf markmið að stabilisera ykkur í efstu deild og fara ekki fram úr okkur, taka því sem kemur og það kemur mótlæti og það bara takast á við það. Þannig ég held bara, eins og segi, það er bara bjart framöndan, mjög bjart framöndan og hvort að það skila okkur 1., 2., 8., 9., bara 7. sæti margir að spá okkur og mér finnst það bara mjög raunhæft. Herðu, ég held við verðum að leyfa þér að fara og sinna þínu störfum. Takk hérlega fyrir að gefa þér tíma að koma til okkar. Takk fyrir að bjóða mér. Og þá er Sigurður Stokkinn styttist í leik, 12 mínútur í leik við það er kannski komið tími á að segja hvert framhaldi verður í okkur þegar að leikurinn hefst. Þá verður hann að sjálfsögðu, hann verður í beinni á Stöð 2 Sport, við megum að sjálfsögðu ekki sýna hann svo það sé alveg á hreinu. En við munum hins vegar lýsa leiknum beint á YouTube með bara hljóðlýsingu, þannig að þeir sem komast ekki á völlin, þeir geta engu að síður verið í sambandi við okkur og hlustað á lýsingu, útvarpslýsingu. Við ætlum að gera tilraun með þetta. Já. Þetta er eitthvað nýtt fyrir okkur. Já, það er það. En þetta er örugglega bara skemmtilegt. Já. En þessi útsending, svona, hún er að renna sitt skeið á enda. Ég verð nú eiginlega bara að fá að minnast á þá menn sem hafa verið hér í sjálfboðastarfi fyrir IA-TV. Við kannski megum ítreka það að þetta er, fólk hefur verið að velta því fyrir sér, þetta er sjálfboðalega starf sem að IA-TV er, verkefni keyrt af sjálfboðaliðum en dyggilega styrt og stutt af Íþróttabandalagi Akranes og Akranes Kaupstað. Við könnum þeim að sjálfsögðu miklar þakkir fyrir það að gera þetta allt saman mögulegt. En með mér í settinu hafa verið hérna Hannibal Hauksson og Björn Þór Björnsson. Stjórn útsendingar hinga til og verður áfram Heiðar Már Björnsson og Snorri Kristleifsson. Ég verð að þakka þeim og hrósa þeim. Ingimar Elvar Ágústsson á myndavélinni úti, Arnar Óðinn Artúrsson á myndavélinni hér inni. Ég verð bara að fá að nefna þessi nöfn. En við munum núna fram að leik bara hafa svipmyndir hérna frá vallarsvæðinu sem að við skiptum síðan yfir í útvarpslýsingu þegar leikurinn fer í gang. Ekki fara langt og góða skemmtun, gleðilegt sumar. Já, gleðilega hátíð. Áfram gulir.
Góðan dag, góðir vallargestir, velið velkomin á Norðurálsvöllinn í fyrstu umferð deildina bestu Pepsi Max deild karla. Og við byrjum á því að kynna liðin sem leika hér í dag og að venju byrjum við á liði gestana, liði Káa. Það er númer 1 í markinu Aron Dagur Birnusson, númer 3 Colum George Williams, númer 6 er fyrirliðinn Hallgrímur Jónasson, númer 7 Almar Ormarsson, númer 10 Hallgrímur Mar Steingrímsson, númer 14 Andri Fannar Stefánsson, númer 16 Brynjar Ingi Bjarnason, númer 17 Ímir Már Geirsson, númer 24 Daniel Hafsteinsson, númer 39 Elvar Árni Aðalsteinsson og númer 49 Steinþór Freyr Þorsteinsson og þjálfari Skagamanna er Óli Stefán Flóensson. Lið Skagamanna er þannig skipað í dag að í markinu númer 12 er fyrirliði okkar Árni Snær Ólafsson, númer 2 Hörður Ingi Gunnarsson, númer 3 Óttar Bjarni Guðmundsson, númer 5 Einar Logi Einarsson, númer 8 Hallur Klósarsson, númer 9 Viktor Jónsson, númer 10 Tryggvi Hrafn Haraldsson, númer 11 Arnar Már Guðjónsson, númer 18 Stefán Teitur Þórðarsson, númer 22 Steinar Þorsteinsson og númer 93 Lars Markus Jóhannsson. Þjálfari Skagamanna er að sjálfsögðu Jóhannes Karl Guðjónsson. Dómari leiksins í dag er Vilhjálmur Alvar Þórarinsson og aðstoðardómarar eru þeir Íbjörn Már Sigurðsson og Adolf Þór Andersen. Varadómari er Pétur Guðmundsson og eftirlitsmaður KSÍ er Heiðar Helgason. Varamenn hjá Káamönnum er þeir Kristján Jaló, Haukur Heiðar Hauksson, Nannar Björn Steingrímsson, Þorri Tímóteus Gunnarsson, Sæþór Olgeirsson, Alexander Gróen og Nökkvi Freyr Þórisson og á trefverkinu hjá Skagamönnum sitja þeir Arnar Bjarki Kristjánsson, Arnór Snær Guðmundsson, Albert Hafsteinsson, Þórður Þorsteinn Þórðarsson, Gonzalo Zamorano, Bjarki Steinn Bjarkason og Jón Gísli Eiland Gíslason. Eitt. Já, þá erum við komin í loftið aftur hérna. Leikmenn að ganga um völlinn. Þetta er alltaf stór stund og gaman að fá þetta svona í brakandi sólskini hérna á Akranesi. Og ef við förum aftur yfir byrjunarliðin þá við byrjum á Skagamönnum. Í markinu er Árni Snær Ólafsson. Númer 12, markmaður fyrirliði. Númer 2, Hörður Ingi Gunnarsson. 3, Óttar Bjarni Guðmundsson. Númer 5 er Einar Logi Einarsson. Númer 8, Hallur Flósason. Númer 9, Viktor Jónsson. Númer 10, Tryggvi Hrafn Haraldsson. Og númer 11, Arnar Már Guðjónsson. Stefán Teitur Þórðarsson. Númer 18, Steinar Þorsteinsson. Númer 22 og númer 93, Markus Jóhannsson að spila sinn fyrsta leik hér í íslensku deildinni. Káamenn eru þannig skipaðir. Aron Dagur Birnusson er í markinu, númer 1. Númer
3 Callum Williams, númer 6 Hallgrímur Jónasson fyrirliði, númer 7 Almar Ormarsson, númer 10 Hallgrímur Mar Steingrímsson, númer 14 Andri Fannar Stefánsson, númer 16 Brynjar Ingi Bjarnason, númer 17 Ímir Már Geirsson, númer 24 Daniel Hafsteinsson og númer 39 Elvar Árni Aðalsteinsson og síðan númer 49 Steinþór Freyr Þorsteinsson. Og eins og við höfum komið inn á að við megum ekki sýna leikinn eftir að hann hefst, þannig að við munum vera bara með einhverja grafík á skjánum sem að vel mætt í brekkuna og það er fullt í stúkunni líka. Þetta er virkilega gaman að sjá. Enda mikil eftirvænting í bæjarfélaginu fyrir þessum leik. Búið að varpa hlutkestinu og dómari leiksins Vilhjálmur Alvar Þórarinsson og aðstoða dómarar hans eru Gylfi Már Sigurðsson og Adolf Þórn Andersen. Þeir eru klári KA-menn, byrja með boltan sýnist mér og sækja í átt að höllinni fyrir þá sem að meðan Skagamenn sækja á það sem var einu sinni Sementsverksmiðjan. KA-menn reyndar, fjölmenni líka eins og heyrist vel í þeim hérna. Og þá er leikurinn kominn á stað, það eru KA-menn sem að hefja leikinn og spila honum tilbaka. Og koma hérna upp vinstri kantinn, Hallur Flósason les þessa sendingu, kemur honum á Arnar Má. Arnar Má segja strax með langan bolta, ætla hann Tryggvar Hrafni inn í teginn en Aron kemur út úr markinu og hansa marknöttin. Kastar þessu síðan bara út og KA-menn ætla sér að spila út úr vörninni. Þá pressa Skagamenn hátt á vellinum, kemur langur bolti upp vinstra megin, Markus í baráttunni, nær ekki til boltans. Elvar Árni kemur honum á Steinþór með boltan hérna úti fyrir vinstra megin við teginn, kemur honum inn fyrir Hallgrímur Mar aftur út í vinstri kantinn fyrir gjöf en Markus fyrir og Skagamenn reynsa hérna fram hægri kantinn. Og boltinn, nei hann fer ekki út fyrir, boltinn tilbaka á Aron í markinu. Skagamenn pressa hátt, Hörður Ingi vinnur hann hérna vinstra megin, kemur honum á Arnar Má. Þá róa Skagamenn þetta niður, Einar Logi með hann á miðlínunni. Tilbaka á Markus og KA-menn falla tilbaka, spila hérna yfir til hægri, Óttar á Hall út við hliðarlínu. Hann leitar inn á völlinn, finnur Viktor kominn hérna upp í hægra hotni, stingur honum inn fyrir á ætlaðan Steinari Þorsteinsinni sem að næra halda honum inn á en góð vörn hjá KA-mönnum sem að ná til boltans. Hallur skallar hann inn á miðjuna, Stefán Teitur sterkur, Arnar Már kloppar einn hérna en missir boltan ólangt frá sér. Þá það Steinþór, spilar út til hægri og boltinn í innkast, Hörður Ingi þarna fyrir og KA-menn eiga innkast rétt fyrir aftan miðju. Stúku megin. Það má kannski geta þess að það voru 2 aðri leikir fyrir í dagbítunni. Hér er eitthvað að gerast. Hallgrímur Mar kemur inn að tegnum. Óttar Bjarni með frábæra tæklingu og stoppar þetta. Hallur aðeins og lengi að aðtefna sig þarna undir pressu og KA-menn vinna boltan. Eru hérna úti vinstra megin. Spila honum tilbaka. Almar Ormarsson alla leið tilbaka á vörnina. En fyrir í dag leik lokið í Grindavík tapar þar á heimavelli 2-0 fyrir Blikum og það er uppbóta tími í leik IBVF og Fylkis þar sem staðan er 3-0 fyrir Fylki á sama tíma og þessi leikur hérna í KA er leikur FH og HK og staðan markalaus þar en KA-menn eiga hérna aukaspyrnu rétt fyrir fram að miðju boðan og sóknar helmingi. Sýnist að vera Steingrímur Mar sem að tekur þessa aukaspyrnu. Skagamenn, fjölmennir tilbaka, boltinn inn á teginn, Hallur í baráttunni nær ekki til boltans, Markus í loftið og Óttar Bjarni kemur þessu síðan frá og út fyrir hliðarlínu.
og Ýmir tekur innkastið hérna inn fyrir vörnina og þar var Elvar Árni í baráttunni en brýtur síðan af sér og aukaspyrna sem að Skagamenn eiga hægra megin með sín eigin vítateig. Árni með langan bolta fram á við en þetta er bara alla leið á Aron í marki KM-manna. Svona smá spenningur í báðum liðum sýnist mér. Kemur markspyrnan, Markus fyrstur í boltan, skallar hann fram á við en KM-menn vinna annan boltan. Boltinn út til vinstri, þar er Ýmir. Leggur hann tilbaka og síðan kemur langur bolti upp í vinstra hornið sem að Óttar Bjarni hirðir óréttur. Árni Snær síðan með langan bolta fram á við. Þetta er beint á KA-vörnina. Almar leggur hann út til vinstri á Ými. Ýmir fær frið til að koma með hann upp, reynir að þræða hann í gegnum Hall Flósason á Hallgrím, gengur ekki. Skagamenn með skiptingu yfir til vinstri, Arnar Már gerir það. En KM-menn vinna boltan aftur. Skagamenn gengur ekki nógu vel að halda boltanum innan síns liðs. Markus aftur á Einar Loga. Og það vörnin hjá IA sem að spilar á milli sín. Óttar spilar út til hægri á Hall sem er við miðlínu. Finnur Viktor sem reynir að síðan að þynga honum upp í hægra horni á Steinar en aðeins svo langt. Fín barátta hérna. Nei, Markus stendur síðan brotlegur. Kerið hann inn í bakið á Elvar Árna. 5 mínútur liðnar. Hörku stemming í KA-mönnum. Skagamenn ekki háværir í stúkunni en þeir eru fjölmennir. Það er virkilega gaman að sjá. Enda veðurblíðan með eindæmum hérna á Akranesi eins og svo oft áður. Þá koma KA-menn. Callum Williams tilbaka og Almar fær hann hérna á miðunni. Þeir spila bara tilbaka. Gefa sér góðan tíma, Skagalið fellur tilbaka. Leifir varnarmönnum KA að vera með hann sem kemur langur bolti hérna en hann er lár beint á Arnar Már. Arnar Már út á Hörð Inga til vinstri. Hörður leggur á stað upp vinstri kantinn. Lendir síðan í pressu og leggur hann tilbaka á Einar Loga sem finnur síðan Stefán Teit. Hann snýr og setur hann yfir á Óttar Bjarna. Koma þær upp hérna hægra megin. Óttar Bjarni finnur Hall út við hliðarlínu. Hallur missir hann langt frá sér en nær að halda honum. Steinar komið með hann upp í frímerkja hægra megin, reynir fyrir gjöfina en í varnamann. Callum varð þarna fyrir og innkast til móts við vítateig KA-manna frá hægri. Þeir kemur Steinar, missir boltan, þetta er upp við hotfána vinstramenn hjá KA. Óttar Bjarni sterkur í loftinu þarna en hann er dæmdur brotlegur. Vilhjálmur vildi meina hann hefði stokkið hann upp á bakið á Elvar Árna. Og aukaspyrna út við hliðarlínu vinstramenn, þeir spila þetta tilbaka. Callum á Almar sem að spilar honum yfir á Hallgrímur Jónasson hérna í miðri vörninni hjá KA. Almar mikið í boltanum hérna og KA-menn spila hann sín á milli, konur hérna út til vinstri, þar er Ýmir út til hliðinu, Hallur Flósason pressar á hann, rekur hann tilbaka. Callum undir pressu frá Steinari og þetta er innkast sem að KA-menn eiga. Staðan ennþá 0-0 hér. Einar Logi, byrði hér koma KA-menn. Það er Daniel, leggur hann út til hægri og svo kemur fyrirgjöfin inn á fjárstöngina. Markus skallar þetta aftur fyrir og það er hotspyrna, fyrsta hotspyrnan í dag. Var hérna í baráttu, mikilli baráttu Elvar Árna sem hann setti mikla pressu á hann og hann þurfti að skalla hann aftur fyrir. Og þá eiga KA-menn hotspyrnu hérna frá vinstri.
Allir Skagamenn komnir tilbaka að verjast þessu. Það er Andri Fannar sem að tekur þessu hornspyrnu, sýnist mér. Kemur honum inn á teginn, nei, skallið að marki, Einar Logi. Þarf að setja hann aftur fyrir. Daniel Hafsteinsson sér hornspyrnurnar fyrir KM. Þeir og Ímir kemur með honum, þeir hóta stuttri hornspyrnu. Þetta er sniðulega gert, þeir þurfa að, það er Ímir sem að tekur þessa spyrnu frá hægri. Og 5 KM í tegnum, þetta er inn á nærsvæðið, Hörður Ingi skalla frá en Daniel er þar til að hirða hann, kemur hann síðan aftur inn á fjárstöngina og Skagamenn í vandræðum hérna, KM á haldaboltanum, Hallgrímur Mar í tæklingunum móti Arnari, boltinn laus, þarna vilja KM fá dæmda hendi, heyrist mér, nei, sérðu hérna Vilhjálmur, þarna er brotið harkalega á Halli Flósasinni, þar hann hreinsaði frá en Vilhjálmur flautar boltinn hins vegar beint á Tryggva Hrafn þar sem að hann og Steinar Þorsteinsson voru 2 á móti 2. Vilhjálmur örlítið og fljótur á sér þarna en Hallur er staðinn upp, hann hreinsaði þarna frá og farið í hann eftir spyrnuna. Tryggvi ekki sáttur með Vilhjálm þarna, full fljótur á sér. Þá eiga Skagamenn auka spyrni hérna bara á miðjum sínum vallarhelmingi, örlítið hægra megin og það er Árni Snær sem að býr sig undir að senda hann langt og miðar á Viktor Jónsson. Viktor í baráttunni, tekur hann á kassan, er að snúa, er að spóla sig inn í teginn, nær ekki að komast í almennilegt skot, þurfti að teygja sig í hann og boltinn aftur fyrir og markspyrna frá marki K.A. Þetta var lítið betra hjá Skagamönnum. Vantar ennþá aðeins upp á að þeir ná að halda boltanum sín á milli. Aron býr sig undir að spyrna frá. Hann miðar á Elvar Árna og Markus nær að vinna skallan á honum. Hallur síðan setur hann aftur út fyrir innkast sem KM eiga. Hallgrímur, nú eru KM með boltan í vörninni á sér, alveg spennað tilbaka á Aron, þá fara Skagamenn í pressuna. Tryggvi pressar stíft á Aron sem að þeir var að negla honum hérna út fyrir hægra megin og Skagamenn eiga innkast bara við varamannabekkina. Hörður Ingi leitar að möguleikum. Tryggvi fær hann upp í vinstra hornið, kemst fram hjá einum og vinnur hornspyrnu, fyrsta hornspyrna Skagamanna í leiknum. Og það er Tryggvi Hrafn sem að tekur hana. Allir KM-menn inn í eigin vítateig núna. Kemur hotspinnan inn á markteginn, það er boltinn dætt rekkur fyrir Stefán Teit sem hann er að taka hann á lofti einu sinni og spyrnir í samherja sýnist mér. Og síðan koma KM-menn út af og spyrnunum út af hérna og innkast sem að Skagamenn eiga hægra megin. Kastað fljótt inn á Einar Loga sem að spila honum yfir til vinstri á Hörðinga. Tryggvi fær hann út við hliðalínu, leggur á stað og það er brotið á honum. Þeir ráða illa við hraðan á Tryggva. Það eru flestir sem að eiga í vandræðum með þann hraða sem að hann hefur yfir að ráða. Og aukaspyrna á fínu stað við cirka miðjan vallarhelming KM-manna út á vinstri kanti. Og það eru Tryggvi og Hörður sem að stilla sér upp við hann. En þá margir Skagamenn við teginn. Tryggvi með boltan inn á fjárstöngin og það er Einar Logi algjörlega á auðum sjó. En KM-menn ná að bæja hættunni frá. Hallgrímur Mar ber hann hérna út til vinstri og missir hann út fyrir hliðalínu. En aukaspyrna dæmt, nei það er ekki dæmt. Það er innkast sem að
Skagamenn eiga. Þrettán mínútur liðnar að leiknum. Og Skagamenn svona komin örlítið meiri ró í þeirra leik. Spila hann hérna sín á milli í vörninni, fram á Steinar, ónákvæm sending. Óttar Bjarni sterkur en brýtur þarna af sér. Brýtur á Hallgrími rétt fyrir fram að miðlínu og aukaspyrna sem að KA-menn eiga. Daniel snöggur að taka það, skilur hann tilbaka á vörnina. FA-ungar komnir yfir gegn HK. Jónatan Ingi Jónsson með markið fyrir þá. Leikloki hjá IBF Fylki, 3-0 sigur Fylkis. En KA-menn hérna að sækja, Stefán Teitur vinnur boltan, kemur hann á Arna Má sem að finnur Tryggva, sem að missir hann of langt frá sér. Og KA-menn með boltan við miðlínu. Boltinn út til vinstri, Ímir finnur Hallgrím Mar undir mikilli pressu frá Óttari, en hann heldur boltanum. Og Hallgrímur á Callum, hann tilbaka á Hallgrím. Almar Ormarsson djúpur á miðunni hérna hjá KA. Duglegur að sækja boltan úr vörninni. Kemur langur bolti frá Callum, en þetta svífur bara í gegnum vörnina og beint í fangið á Árna Snæ. Árni gefur sér tíma og síðan kemur hann með spyrnuna fram á við. Leitar að Steinari, hann missir hann yfir sig. Stefán Teitur vinnur hann síðan hérna. Fyrir aftan kemur hann með til vinstri á Hörð sem að reynir að skalla hann inn fyrir á Tryggva, en ekki nákvæmt. Markus í baráttunni enn einu sinni við Elvar Árna og hefur betur. Skalla tilbaka Einar Logi, leggur hann tilbaka á Árna Snæ. Elvar Árni í pressunni og Árni tekur hérna eina gapreifingu og sendir hann í jörðina. Hallur með flotta stungusendingu, broti á Halli, hagnaði beitt. Steinar Þorsteinsson komir hérna upp hægra megin, leggur hann tilbaka og það er Viktor. Lætur hann fara fyrir Stefán Teit, en KA-menn komast á milli. En eflaust gult spjald á leiðinni þykir mér líklegt eftir þetta brot á Halli úti við hliðarlínu hægra megin. Hallgrímur Mar kemur hérna fram völlin, nær ekki að senda fram hjá Arnari Má, brýtur síðan á honum. Já, Vilhjálmur ætlar að spjalda hér. Ími sýnist mér. Já, það var Ímin sem að brauta af sér fyrsta gula spjaldi í leiknum. Og aukaspyrna sem að Skagamenn eiga á miðjum eigin vallarhelmingi. Það er Einar Logi. Spilar hann úti vinstri á Hörðinga út í hliðarlínu sem að spilar hann tilbaka. Einar Logi. Eina breytingin frá síðasta leik sem æfingaleik gegn Breiðabliki var Einar Logi kom inn á fyrir Bjarka Stein, en það verður þeir að skipta leikkerfi. Byrjuðu þar í 4-4-2. Byrja hér í 3-4-3. Bjarki Steinn klár á bekknum. Markus Jóhansson yfir á Óttar. Markus í miðri vörninni. Kemur síðan löng sending hérna upp í hotnið, of löng fyrir Hall og boltinn aftur fyrir. Já, ekki ennþá komið almennilegt marktækifæri í þennan leik. En KA-menn spila út úr þessu hérna og reyna að draga Skagamenn í pressuna sem að þeir eflaust vita að þeir búa yfir. Elvar Árni hérna í mikilli baráttu við Markus, ekki dæmt. Já, hann er hagnaðarreglu Skagamenn með boltan hér, boltinn út til vinstri á Tryggva. Tryggvi er komin inn á vítategin vinstra megin og hann fellur við og það er vítaspyrna sem Skagamenn fá hér. Sýnist að vera Hallgrímur sem að brauta á honum. Tryggvi Hrafn eða hvað? Nei, engin vítaspyrna. Hann var að dæma markspyrnu. Ég held að flestir á vellinu þar á meðal ég byggust við að þarna væri hann að dæma vítaspyrnu því að hann blés í flautuna. Blés í flautuna sem menn gera nú almennt ekki þegar þeir dæma markspyrnu. Óttar Bjarni fær hér tiltal fyrir brot á Elvar Árna. Já, þetta svona nett antiklímaks í kringum þetta atriði.
En Tryggvi fékk hérna frábæra sending út til vinstri frá Einar Loga. En ekkert varð úr þessu. Það voru KA-menn með boltan. Callum tilbaka á Aron og þá kemur pressan hjá Skagamönnum. Viktor pressar á Aron sem að spyrnir honum út til hægri og út fyrir. Já, KA-menn líður ekki vel þegar að Skagamenn setja pressun á fullt. Einar Logi tilbaka á Markus. Nú er það KA-menn sem fallir tilbaka. Markus sé með langan bolta út til vinstri og of langan fyrir Hörð og út fyrir. KA-menn reyna hérna að spila fram hægri kantinn, gengur ekki. Einar Logi í loftið, vinnur skallan, að kemur honum að Arnar Má sem að finnur Hörðinga út til hliðarlínu og brotið á honum eða hvað? Nei, ekkert brot dæmt, KA-menn vinna boltan. Daniel með boltan, ímyndi mikill pressu á Markusi og Steinar kemur síðan og hjálpar og hirðir á hann boltan. Boltinn tilbaka á Árna Snæ. Og Árni Snær gefur sér góðan tíma, leggur hann út á Óttar Bjarna. Einar Logi með boltan, kemur honum á Stefán Teit sem bakkar til þess að sækja hann, vantar möguleika fram á við, finnur hann hér, Tryggvi snýr og leggur á stað, kemur hérna á fleygiferð, stingur hann inn fyrir á Steinar Þorsteinsson með skotið, en Aron Ver, boltið, þarna fellur, hver það var sem að fjall við þarna eftir viðskipti sín við Aron, en Skagamenn vildu fá vítaspyrnu en fengu ekki. Aron náði ekki að halda skotinu frá Steinari og hvort það var Viktor sem er hérna að fá langa sendingu fram, en Aron út úr markinu og nær handsama knöttinn. Það er sannkölluð suma stemming hérna, ég veit ekki hvort þið heyrið að vélhjólamenn að keyra hérna framhjá. En þá koma KA-menn upp vinstra megin, Ýmir tilbaka á Daniel. Daniel síðan með langa skiptingu yfir til hægri, en boltinn út fyrir og innkast. Brynjar Ingi náði ekki að halda þessum inn á og Hörður Ingi með innkastið miðjum vallarhelmingi Skagamanna, vinstra megin, stúkumegin. Kastar hérna langt fram á Viktor sem að skalla hann tilbaka á Arnar á Óttar tilbaka. Óttar finnur síðan Hall út við hliðarlínu, Hallur leggur á stað, vantar möguleika, Hallur leitar inn á völlinn, stingur síðan hérna fram á við og Viktor er með Hallgrím í bakinu, reynir að koma á Steinar, tekst ekki. KA-menn vinna boltan, Hallgrímur, brotið á honum, Hallur Flósason gerir það. Já, það vantar bara mark í þennan leik til að opna hann aðeins upp á gátt. Þá er það KA-menn sem að koma hérna fram, Elvar Árni með boltan, leggur hann út til hægri. KA-menn spila tilbaka, Callum með hann hérna við miðlínu, leggur hann út á Hallgrím Mar og hendi dæmd á Hall Flósason. Já sko, það er Skagamennur farnir að taka húið hérna í stúkunni. Gaman að því, KA-menn háværir, boltinn inn á teginn, Markus sterkur, vinnur skallan hana og Hallur Flósason með hann hérna úti við hliðarlínu, finnur Stefán Teit inn á miðsvæðinu, Stefán læður honum á Steinar, en brotið á honum og aukaspyrna dæmd við miðlínu, alveg lengst til hægri. Óttar Bjarni ætlar að taka þessa spyrnu á miðlínunni hreinlega. Tekur hann stutt, finnur Stefán Teitur með skiptingu yfir til vinstri á Hörðinga sem að misreknar hann aðeins en heldur honum Inga síður, finnur Tryggvi kemur hérna upp vinstra megin, leitar inn á völlinn, er að koma sér í skotfæri eða hvað, Steinar leggur hann út á Stefán Teit sem að sækir að teiknum og Stefán Teitur komin í skotfæri og lætur vaða, en það er framhjá. Já,
2 svona hálffæri sem að Skagamenn hafa náð að skapa sér hérna í upphafi leiks. 23 mínútur liðnar fyrir hálfleikur, cirka hálfnaður. Og Aron með spyrnu frá eigin marki, spyrnir út til hægri, þetta ekki nákvæmt en þeir ná að halda þessi inn á, enga síður. Kemur síðan langur bolti yfir Einar Loga, Markus í mikilli baráttu hérna. Þannig var það Steinþór Freyr sem var í baráttunni, náði ekki að gera sér mat úr þessu. Þá það Skagamenn sem að spila sína milli. Hallur Flósason út til hliðalínu, missir hann langt frá sér. Ekki dæmt hérna og Ýmir vinnur hann tilbaka. Það vantar aðeins upp á touchið. En völlurinn eins og bara ótrúlega góðu með við ástíma. Hallur Flósason kemst hérna inn í sendingu og leggur á stað upp hægri kantinn, komin yfir miðlinu en missir hann of langt frá sér eina ferðin enn og fer í háskalega tæklingu sem að uppsker gult spjald. Almar Ormarsson fekk að kenna á því þarna. Hallur Flósason komið með gult. Og aukaspyrna sem að KA-menn eiga við miðlínu, rétt fyrir aftan miðlínu, spila tilbaka. Og þá koma KA-menn upp hægra megin að þessu sinni. Spila tilbaka. Gengur lítið að sækja upp hægra megin, þeir hafa gert meira því hérna vinstra megin og verið svona, hafur gefið þeim örlítið meira en ekki náða að opna vörnina ennþá. Kemur langur bolti hérna ætlaður Elvar Árna en Markus algjörlega með hann í gjörgæslu. Kemur síðan skipting hérna yfir til vinstri á Tryggva. Tryggvi með snertinguna en fínn varnarleikur hjá Hallgrími. Og Arnar Már þarna fastur fyrir en KA-menn eru með boltan. Þeir eru að koma hérna, sækja beint fram. Ýmir úti vinstra megin, sendingin ekki nógu góð og boltinn út fyrir hliðalínu. Arnar Már fékk hérna smá orð í eyra frá Vilhjálmi. Staðan ennþá 1-0 hjá FH og HK. Og Árni Snær núna með boltan hérna aðeins út fyrir tegin, lyftir honum fram á við á Steinar sem að fleitir honum áfram en ekki áneitt sérstakann mannan en Aron í markinu. Þá koma KA-menn, Almar á Daniel. Daniel út til hægri á Brynjar og Daniel fær hann aftur. Lyftir honum síðan hérna fram á við, Óttar Bjarni skalla frá, Stefán Teitur nær síðan að fleyta honum á Hörðinga sem að finnur Tryggva en hann missir boltan frá sér og KA-menn vinna hann aftur. Þá kemur sending hérna inn fyrir á Elvar Árna. KA-menn ekki sáttir hérna, fannst brotið á sínu manni hérna. Markus svona fór eins langt og hann gat með að halda í Elvar Árna hérna. En fær Elvar Árni boltan, leggur hann aftur út til hægri, bolti fyrirgjöf hérna vel á fjær. Hallur Flósason er sterkastur þar og snertir engin boltan og enga sem að Hallur á. Hallur snöggur að kasta hérna fram, Steinar er hins vegar ekki komið nóg langt til að ná þessu. Og Hallgrímur Mar með boltan hérna úti vinstra megin, leitar inn á völlin. Hann leggur hann tilbaka á Hallgrím. Almar á Callum lyftir fram á við á Elvar Árni í baráttunni. Óttar hefur betur, gríðarleg pressa hérna. Ýmir brýtur á Halli Flósasinni, keyrir inn í bakið á honum hérna. Og Árni Snær snöggur að taka þetta, leggur hann á Einar Loga sem að finnur síðan Hörð úti vinstra megin sem að leggur á stað upp vinstri kantinn. Tryggvi býður sig, fær hann, kemur tilbaka, leggur hann á Stefán Teit. Stefán Teitur cirka við miðlínu, finnur Arnar Má inn á miðjunni, Arnar Már undir pressu, hann er allt of lengi að þessu. Elvar Árni sótti hann tilbaka og vann á hann á boltan. Kemur Hallgrímur Mar á ferðinni hérna. Stefán Teitur pressar á hann og Hallgrímur fellur við en engin aukaspyrna dæmt. Stefán Teitur síðan og það er farið í hann hérna
eftir spyrnuna og aukaspyrna dæmd. Ætlaði að reyna að finna Tryggva þarna upp í vinstra horninu en það var gert svolítið að þessu. Koma með langan bolta, Ská yfir til vinstri þar sem að Tryggvi á ferðinni. Og það Einar Logi með aukaspyrnu inn í miður hringnum. Nei, það Markus Jóhansson sem að leysir hann af og leggur hann á. Einar finnur Tryggva. Tryggvi út á Hörð. Hörður kemur upp hérna vinstra megin. Hann í ágætis fyrirgjöf stöðu en nær ekki en á að loka á það. Tryggvi missir síðan boltan og enda með því að Hörður Ingi brýtur af sér. Og aukaspyrnan dæmd út við hægri hliðarlínu. Á miðjum vallarhelmingi KM-manna. Það gefa sér tíma að hitta hérna. Ég ætla að leiða mér að skjóta að sé hérna rúmlega 1000 manns á þessum leik. Það verður spennandi að heyra hvað það verður. En að Pétur Ottesen tilkynni það. En KM-menn spila tilbaka á Aron. Þá kemur pressan, Viktor pressar á hann. Og sem fyrr undan þessari pressu þá spyrnir hann boltanum út fyrir. Og Viktor fær hann úr kastinu hérna. Stefán Teitur komið með hann. Læðir honum hérna fram á Tryggva. Tryggvi nær ekki almennilegri snertingu en brotið á honum. Og aukaspyrna hérna við vítateigshornið, kannski 5 metra frá vítateigshorninu vinstra megin. Þetta ákjósanlegur staður fyrir fastleikadriði. Tryggvi Haraldsson ætlar að taka þetta. Gríðarlegur fengur fyrir ÍA-liðið eins og hann kom inn á í viðtalinu sem við sáum fyrr í dag að voru fleiri lið sem komið til greina. Fleiri lið sem reyndu en Skagaliðið varð ofan á. Enda Skagi hjartað sterkt hjá Tryggva. Þá eru allir KM-menn komnir tilbaka til að verjast þessu. Stúkan vill á boltan í marki. Tryggvi með skot úr þessu en það fram hjá nærstunginni. En Aron var sennilega með þetta. Hann var mættur í hornið. En áhugaverð tilraun hjá Tryggva. Spyrnir Aron frá markinu út til hægri og Hörður Ingi fyrstur í boltan, skallar hann út fyrir. Þá skipting, sýnist mér, hjá KM-mönnum. Það af velli fyrir leikmaður númer 6, Hallgrímur Jónasson. Það blóðtaka fyrir þá og inn á kemur leikmaður númer 25, Torfi Tímoteus Gunnarsson. Hallgrímur Jónasson fyrirliði tekin út af hérna á 32. mínútu. Það lítur að vera einhver meiðsli í gangi þarna. Torfi mættur til leiks og hann strax komið með boltan hérna og hann með slaka sendingu tilbaka. Tryggvi vinnur boltan og skorar 1-0 fyrir Skagamenn. Þetta var ekki byrjunin sem að Torfi þurfti á að halda, fékk boltan eftir innkastið með slaka sendingu tilbaka á Aron, allt og stutta sem að Tryggvi hirti og fór fram hjá Aron og Neldon í markið. Tryggvi Rapp kominn á blað, 1-0. Og þeir skora. Það ákveðin léttir sem að greinir hérna í stúkunni í áhorfendahópnum. Trillist allt hér. En hrikalegt, nú þetta reynir á andliðu hliðina hjá Torfa Tímoteusi. Fær boltan hérna bara önnur snerting eftir að hann kominn inn á og leggur hann með, þetta alveg skelfilegt, maður finnur til með honum, en Skagamenn fagna ísinbrotinn. Nú verður forvitnilegt að sjá
KM-unum hefur gengið illa að opna vörn Skagamanna hingað til. Langur bolti hérna beint fram á Elvar Árna sem hann er að leggja hann tilbaka á Steinþór. Steinþór finnur Daniel, hann reynir að læða honum hann í gegnum Markus. Hallgrímur Mar út til vinstri á Ími sem er hérna inn á teignum. Spyrnir í Hall Flósason og afturfyrir þeir ætla að reyna að svara þessu strax. Nú, þetta er erfiðar mínútur yfirleitt eftir fyrsta markið að halda fókus og halda vörninni á tánum hérna. Daniel með hotspyrnuna inn á fjársvæðið. Það er KM sem að vinna boltan en dæmd aukaspyrna hana fyrir hrindingu. Vilhjálmur Alvar alveg með þetta á tæru. Og aukaspyrna sem að Árni Snær, þetta er ágætt að fá svona moment núna til þess að aðeins að deyfa stemminguna í augnablik. Árni Snær að spyrna núna frá markinu loksins og hann leitar að Viktor í loftið en það er flagguð rangstaða á Viktor sennilega. Eða hvort það var Tryggvi. Kemur aukaspyrnan, Torfi neglir honum fram á Elvar Árna sem að nær að standa Markus af sér. Þeir eru komnir hérna á tegin. Ímir út í vinstra megin, Óttar er fyrir og kemur þessu í innkast. Ímir gríðarlega sóktjarfir hérna vinstra megin hjá KM-unum. Og Ímir tekur innkastið, kastar í tilbaka á Callum. Callum spila síðan alveg aftur á miðlínu þar sem að KM-menn, varnarmenn eru, leita síðan fram á við finna Daniel. Þeir eru hérna vinstra megin upp í hotnið á Ími. Eina ferðin enn, Ími með fyrirgjöfina, Óttar fyrsti varnarmaður sem að skalla frá á Steinar Þorsteinsson. Og Daniel sterkur hérna og kemur boltanum út fyrir. Það er hörkustemming á Skaganum. KM-menn í stúkunni gefast ekkert upp þótti að staðan sé svona. Þeirra rétt tæpar 10 mínútur eftir af fyrri hálfleik. Hallur Flósason með innkast hérna hægra megin. Kastar fram á Viktor sem að fleytir honum út til hægri á áttina Steinari en KM-menn vinna boltan. Hallur vinnur hann tilbaka og kemur honum út fyrir innkast sem að KM-menn eiga. Og Ímir kastar tilbaka á Torfa. Og KM-menn finna hérna Daniel rétt fyrir aftan miðlínu, hann snýr af sér Arnar Má og kemur honum yfir á Steinþór. Steinþór sækir á vörnina, Stefán Teitur er fyrir og Hörður Ingi líka kemur með sendingunni inn á fjársvæðið og boltinn laus í teignum. Hallur tekur boltan hérna klálega en Hallgrímur Mar með hann hérna vinstra megin í teignum og Steinar Þorsteinsson reynsar þetta síðan út fyrir. Þarna munaði litlu að KM-menn næða að koma sér í færi. En þeir hafa ekki ennþá náð að skapa sér hreint marktækifæri en þeir voru nálægt í, þeir minna á sig. Þetta er engir aukvisar í KA-liðinu, það er nokkuð ljóst. Ímir síðan hérna með innkastið, það er langt. Markus í baráttu, Elvar Árni gríðarlega sterkur, þarna þeir eigi fullu tref með hann þarna. Og Callum skallar þetta fram á við Arnar Már, vinnur boltan, skiptir honum síðan yfir til vinstri en þarna var smá misskilningur og KM-menn vinna boltan. Kemur sending hérna út til vinstri, Hallur Flósason er þar fyrstur á vettvang, kemur honum út fyrir. Ímir enn einu sinni, hann gera sér líklegan hérna upp í vinstra hotninu. Þá kemur sending hérna inn á fjársvæðið hægra megin og boltinn aftur fyrir. Andri Fannar var að koma á ferðinni inn í tegin en Hörður steig hann út. Staðan ennþá 1-0 fyrir FH gegn HK. Þá er það spyrna frá marki Árni Snær. Langur bolti fram, Almar
Ormarsson vinnur skallan, Arnar Már vinnur ekki annan boltan, heldur kom Elvar Árni, hér kemur Hallgrímur Mar, hann komin inn á vítategin hérna vinstra megin og nær skotin á markið en það máttlítið beint á Árna Snæ og Árni Snær snöggur að koma honum í leik, spyrnir langt fram, Torfi skallar hann upp í loftið, þar verður Viktor mættur og Torfi með slaka hreinsun hérna, Steinar Þorsteinsson komst inn í sendinguna en Torfi náða bjargaði þessu og kom boltanum út fyrir og þá Inga sem að Skagamenn eiga bara til móts við vítategin hjá K.A. Hallur Flósason gerir sér tilbúin að kasta þessu inn. Hafsendarnir ekkert að fara inn í tegin, kasta stutt á Steinar sem hann að snúa sér einn. En vel gert hjá K.A.-mönnum, Almar Ormarsson sýndist mér vinna á honum boltan hann, en Steinar komið með boltan aftur, komin inn á vítategin, leggur hann út á Arnar Már í skotið en beint í varnarmann. Boltinn tilbaka síðan á Markus Jóhannsson sem að lyftir honum upp í hægra hornið á Hall Flósason, Hallur snýr til vinstri, fyrir á vinstri fótinn, kemur honum fyrir en þarna ná Skagamenn ekki að koma sér almennilega í tengsl við boltan. Viktor í baráttunni, hér það Hörður Ingi sem að ræðst inn á tegin, kemur honum síðan fyrir á fjær og Viktor Jónsson skallar hann á 20 cm færi og skorar, kemur KA-mönnum í 2-0. Frábær sprettur hjá Herði Inga upp að vinstri, upp vinstra megin í vítategnum fram hjá varnarmanni og þurfti að teygja sig í hann til að koma honum fyrir. En fyrirgjöfin yfir Aron í markinu og Viktor þurfti ekki neitt annað en að bara rétt að reka höfuðið í boltan. Nýju mennirnir, báðir komnir á blað hérna, framherjarnir, Tryggvi, þó hann sé ekki nýr, og Viktor Jónsson sem að náttúrulega á þvílíkt marka rekord með Þrótti eins og við sáum hérna í uppbytun fyrir IA Breiðablik síðustu helgi hérna á IA TV. En 2-0, þetta lítur allt mjög vel út hérna á Skaganum og fólki í brekkunni brosir blítt. Og nú eru KA-menn komnir upp að vegg og reyna hérna sendingu fram á Elvar Árna sem að næra fleyta honum áfram, sterkur í skallanum hérna. En engin tittur að dekka hann hérna í Markus Jóhannssoni. Elvar Árni brýtur síðan á Stefán Teiti út við hliðarlínu vinstra megin. Já, þetta að verða svo óska byrjun á tímabilinu sem að við vorum að vonast eftir. Vonum að það haldi. Kemur langur bolti fram vinstra megin, Viktor í baráttunni, tekur hann á kassan en dæmdur brotlegur. Já, stúkan ekki hrifin, en Vilhjálmur Alvar var hann að nálægt þessu. En hér kemur Arnar Már, reynir sendingu upp í vinstra hornið á Tryggva, gengur ekki. Löng sending fram, Markus Jóhannsson skallar frá. Það mikil barátta hér, mikið návígi, harðar menn láta finna fyrir sér hérna. Hallur skallar tilbaka á Árna Snæ. KA-mönnum gengur ekki að brjóta skalið, brjótast í gegnum það, brjóta vörnina niður. Rétt tæpar 3 mínútur eftir að fyrir hálfleik. Viktor í mikilli baráttu hérna í skallaboltanum, það höfuðhögg hérna á Kallum sýnist mér eftir viðskipti sín við Viktor og leikurinn stöðvaður, ég held að sé ekki dæmt neitt á þetta. Það er aðeins dregið fyrir sólu en hæglætisveður hérna á Norðurhólsvelli.
En það eins og sólskins bros hérna út allan völl. Og Skagamenn fá boltan eftir ekki dómarakasti, eftir að dómarinn lætur boltan falla. Broti hér á Tryggva Hrafni. Sýndist að vera Andri sem gerði það. Andri Fannar Stefánsson. Og já, Skagamenn aukaspyrnu rétt fyrir innan miðju, svona á vinstri helmingnum. Og það Tryggvi Hrafn sem fyrir sem að tekur þessa spyrnu. Það fara hafsendarnir inn á teginn. Markus og Óttar og Einar. Boltinn inn á fjárstöngina en KM ná að skalla þetta frá. Hallur Flósason fyrstur í annan boltan en missir hann of langt frá sér og út fyrir hliðarlínu. Mínúta eftir að fyrri hálfleik. Og KM spila hérna út úr vörninni, vinstra megin, Ímir undir pressu frá Steinari og Halli sem hann sen að koma boltanum út fyrir. Staðan ennþá 1-0 í Kaplakrika. En KM reyna nú hvað þeir geta að rétta sinn hlut hérna þessa fáu sekundur sem eftir eru. Og hér brýtur Einar Logi á Steinþóri út á hægri kanti KM-manna og fær að loka aðvörun. Hann vill ekki fleiri bót frá Einari Loga en KM eiga hérna aukaspyrnu svona 10 metra fyrir utan vítateig út á hægri kanti og Fjölmenna þá í sóknina og Skagamenn Fjölmenna í vörnina. Fullt af mönnum inn á teig. Línan, varnarlínan hjá IA inn í vítategnum. Ég nú ekki alveg hrifinn af því. Þessari stöðu myndi ég vilja sjá á vítategslínunni. En hér kemur Daniel með spyrnuna inn á fjárstöng og það er mikil barátta. Einar Logi nær að skalla þetta frá. Og Stefán Teitur vinnur síðan boltan en KM konur með aftur. Daniel og Andra Fannar. Hann á Hallgrímar sem ætlar í skotið en Stefán Teitur fyrir. Og Hallur Flósason í mikilli baráttu hérna við Elvar sem missir boltan, kemst í boltan en setur hann aftur fyrir og markspyrna og það bara langur bolti alla leið yfir völlin. Aron út úr markinu og tók hann bara á lofti frá Árna Snæ. Og þá fyrri hálfleikur liðinn en hérna kemur Steinþór upp hægra megin. Þeir ætla að ná einni tilraun í viðbót og hér mark! Það Hallgrímur Mar sem að skorar og minka muninn eftir frábæra fyrirgjöf frá Steinþóri. Árni Snær reyndi að kýla boltan frá en greip í tómt og Hallgrímur var klár á fjárstönginu og lagði hann í netið. Þessi pressa KM-manna hérna undir lok fyrri hálfleiks bar árangur og ná að minka muninn hérna. Og þá flautað til hálfleiksstaðan 2-1 hérna á Norðurlandsvellinum. Tryggvi Hrafn Haraldsson kom Skagamönnum yfir á 33. mínútu og Viktor Jónsson bætti við marki á 40. mínútu. En Hallgrímur Mar var við það rétt á hann að minka muninn í 2-1. Leikmenn, dómarar, áhorfendur taka sér nú hlé á meðan að hálfleikurinn í gangi og það munum við gera einnig. Við komum hérna aftur eftir cirka 15 mínútur með síðari hálfleikinn á IA TV á YouTube. Ekki fara langt. Þið voru bara í chillinu.
Já, ég úr Kristinsson. Jag tjackar köpet. Ja. Och det att det kommer till gäng här. Ja, tack. Skagamenn skoruðu mörkin, skínandi leikast bara í spöggin. Skagamenn skoruðu mörkin, skapandi lið sem gleymist ei. Gullaldar liðið en geimi minni enn. Gulldrenginn Ríkharð og aðra Skagamenn. Þrumuskot áhrif þá fóttur út stöng. Drykkjur í netið svo undir tók og söng. Vörður úr engu hann Hjörtur gerði glóð. Vörðróttur Siggi öllin kátur hóð. Kallista maður hann kalli litli var. Kaffeinninn Óli af öðrum alltaf mar. Já, Skagamenn skoruðu mörkin, skínandi leikast bara í spöggin. Skagamenn skoruðu mörkin, skapandi lið sem gleymist ei. Feðgar Nonni og Gulli báðir tveir. Glimrandi vörnin til lengi stýrðu þeir. Meistara Leifar og Matta allir dá. Fagnaðan feril hann þykir einnig á. Skagamenn skoruðu mörkin, skínandi leikast bara í spöggin. Skagamenn mörkin, skapandi lið sem gleymist ei. Pétur með margan Sildi Pindurinn margan hafsendinn. Arnar Íleir gáfu fyrir. Keistust fram öllin að Skagamanna sið. Skagamann líka kostir hattarins. Káran sem leikur með lipur hattarins. Þórður nú vörðin að hættirinn í teig. Lofrandinn en litar bjarti þrumuleik. Skagamenn skoruðu mörkin, skínandi leikast bara í spöggin. Skagamenn skoruðu mörkin, skapandi lið sem gleymist ei. Höfn á Skaganum ætíð stendur sterk. Stórkostleg saga lífsins listaverk. Gulir og svartir í gullið vilja ná. Guðjón í brúnni við ekkert annað sjá. Já, Skagamenn skoruðu mörkin, skínandi leikast bara í spöggin. Skagamenn skoruðu mörkin, skapandi lið sem gleymist ei. Skagamenn skoruðu mörkin, skínandi leikast bara í spöggin. Skagamenn skoruðu mörkin, skapandi lið sem gleymist ei. Skapandi lið sem gleymist ei. Skapandi lið sem gleymist ei. Nej.
Jæja, þá seinni hálfleikur að bresta á hérna. Liðin komin út á völl. Menn búin að svala þorstanum og hungrinu hérna í hálfleik. Ef við förum örstuð yfir sögu fyrirhálfleiksins að þá var mikið jafnræði með leiknum fyrstu 25 mínúturnar en þegar að Skagamenn náðu áttum og náðu að skora mjög reyndar svona. Þeir fengu það gefins fyrsta markið sem að Tryggvi Hrafn skoraði á 33. mínútu eftir slaka sendingu tilbaka frá Torfa Tímóteus sem var nýkominn inn á tilbaka á Aron sem að Tryggvi komst inn í og lék á Aron og sett hann í netið áður en að Viktor Jónsson skoraði sitt fyrsta mark í Íslandsmóti fyrir IA á 40. mínútu en Hallgrímur Mar Steingrímsson skoraði með síðustu spyrnu fyrir hálfleiksins og minnkaði muninn 2-1 en enga breytingar á leikmannahópunum núna í hálfleik. Við rennum yfir það kannski hérna í upphafi hverjir skipa liðin. Já, Skagamönnum Árni Snær Ólafsson í markinu og í vörninni þeir Hörður Ingi, Óttar Bjarni, Einar Logi, Hallur Flosa og Viktor Jóns, Tryggvi Hrafn, Arnar Már, Stefán Teitur, Steinar Þorsteins og Markus Jóhannsson 3-4-3. Inn á vellinum fyrir KA-menn Aron Dagur Birnusson í markinu. Hér reyndar Skagamenn að sækja Viktor með boltan hérna, Stefán Teitur með sendinguna inn á fjarstöngina. Nú sækja Skagamenn að höllinni. Hörður Ingi pressa stíft nær að halda þessu, nei hann missir hann aftur fyrir en Hallgrímur Jónasson þurfti að fara út af meiddur í fyrri hálfleik og í hans stað kom Torfi Tímóteus Gunnarsson. Aðrir leikmenn þarna Callum Williams, Almar Ormarsson, Hallgrímur Mar, Andri Fannar, Brynjar Ingi, Ímir Már, Daniel Hafsteinsson, Elvar Árni og Steinþór Freyr. Skagamenn hérna að reyna að sækja upp vinstri kantinn. Hérna hættuspark dæmt á Almar Ormarsson. Fór hátt með fótinn hérna á móti Arnari Má sem ætlaði að skalla hann áfram. Og aukaspyrna sem að Skagamenn eiga hérna, hvað ég að segja, 30 metra frá marki út á vinstri kantinum. Þeir hafa fengið nokkrar aukaspyrnur á svipuðum slóðum í þessum leik og Tryggvi Hrafn ætlar að taka hana. Við sjáum að KA-vörnin mun utar heldur en Skagavörnin var á hann. Hérna kemur boltinn inn á fjarsvæðið og dæmd aukaspyrna strax hér á Einar Loga fyrir bakgrindingu á Almari Ormarsinni og ekkert verður úr þessu. Og Aron snöggur að taka þetta hérna langt. Hörður Ingi skallar þetta inn á miðsvæðið. Einar Logi fleytir hann síðan áfram á Stefán Teit. Stefán Teitur tilbaka á Markus Jóhannsson og þá geta Skagamenn róa þetta aðeins. Óttar verður forvitnilegt að sjá hvernig liðin koma út í síðara hálfleikinn. Skagamenn náttúrulega í kjörstöðu með marki yfir. Eflaust hefur þetta virkað svona sem nett svona blaut tuska í andlitið að fá þetta mark hérna með síðustu spyrnu fyrir hálfleiksins.
Viktor sterkur hérna í baráttunni, nær að vinna boltan hérna við vítateiginn. Vinnur skallaboltan á móti Torfa. Hörður Ingi reynir sendingu inn á miðsvæðið, þar Viktor. En ná ekki að almennilegu valda boltanum. Hörður Ingi leggur á stað hérna milli tveggja. Já, þetta Stefán Teitur fyrirgefi og dæmdur síðan brotlegur og aukaspyrna út á hægri kanti á varnarhelmingi KA-manna. Og Torfi með langa sendingu fram, en það skalla frá Hörður Ingi út á vinstri kanti við miðlínu núna. Snýr, kemur hann tilbaka á Stefán Teit og hann tilbaka á Markus, þá færaði boltan yfir til hægri. Óttar á Hall. Hallur leitar inn á miðsvæðið og sendur síðan fram á við í áttina Viktori, en þeir eru á undan í boltan KA-menn og koma hérna fram völlin, er að nálgast miðlínuna. Daniel með skiptingu yfir til vinstri. Hallgrímur tekur hann á kassan, reynir að finna Ími hérna fyrir innan, en vörnin hjá Ía alveg með þetta hreinu. Stefán Teitur með góðan snúning hérna inn á miðsvæðinu, kemur honum út til vinstri á Hörðinga. Hörður Ingi síðan hérna fram á Tryggva Rapp. Tryggvi Rapp fer í árásina, kominn inn á teginn, fer út fyrir aftur, leggur hann út á Hörðinga sem hann fer í skotið, en það máttlítið fram hjá nærstönginni. Markspyrna frá marki KA og það Aron sem spyrnir frá markinu. Gleymið því ekki að Ía vann KA í undanúrslitum Lengjubikarsins 4-0 núna á dögunum, en það hefur að sjálfsögðu ekkert að segja hér í dag. Kemur Ímir, reynir að finna Elvar Árna, hann með Óttar Bjarna hann í bakinu, en KA-menn halda boltanum, þeir eru úti vinstra megin, finna Elvar Árna aftur. Arnar Már fer í tæklinguna, brýtur af sér hérna, brýtur á Hallgrími Mar og aukaspyrna á miðjum vallarhelmingi Skagamanna, heldur vinstra megin þó, og þá koma varnarmenn KA fram og inn á teginn. Seinni hálfleikur byrjar ekkert ósvipað og fyrri hálfleikurinn byrjaði. En mark hérna frá KA myndi gjörbreyta þessum leik. Elvar Árni skallar hann út, Stefán Teitur fyrstur í boltan og reynsar hann út, og hægra KA-menn eiga innkast upp í hægri hornfána. Það Andri Fannar sem að tekur það. Kastar inn á Elvar Árna sem hennar fleitunum inn á teginn, en Arnar Már reynsar frá og út fyrir. Og þá Brynjar Ingi tilbaka á Aron. Aron út til vinstri, mikil barátta hérna, en Skagamenn enda með boltan. Arnar Már leggur hann hérna fram á Viktor Jónsson. Viktor Jónsson er að koma inn á vítateginn. Er hann að leita skotin hérna? Nei, finnur fyrirgjöf, en fyrir aftan Tryggva Rapp. Og Andri Fannar reynsar frá, en beint á Hörðinga. Hörður Ingi síðan á Stefán Teit sem að leggur hann tilbaka á Einarloga. Skagamenn halda boltanum. Það var vænlegt upplaup hjá Skagamönnum. Viktor komst þarna inn á vítateginn 1-1, en fann ekki skotfæri, var komin í mjög þrönga stöðu og reyndi fyrirgjöfina þarna, en Tryggvi kominn of innanlega allavega fyrir þá sendingu. Óttar stingur hérna upp í hægra hornið, Steinar eldir, en Torfi fyrstur á staðinn og kemur honum á Callum sem að finnur síðan Almar Rómarsson sem hann nálgast nú miðlínuna, leggur hann út til hægra vinstri á Ími, og svo verður spilaði tilbaka og Torfi Steinþór snýr hérna nær að snúa sér að markinu, finnur Daniel og hann skiptir yfir til vinstri. Þar Hallgrímur Mar, Hallgrímur með fyrirgjöfina síðan yfir fyrsta varnarmann, en Elvar Árni vinnur boltan aftur og kemur hann með Hallgrímur Mar sem með skoti rétt yfir fjærhornið. Árni Snær hefði aldrei átt séns í þennan ef hann hefði hitt á ramman,
En Elvar Árni að valda usla þarna í eftirstu varnarlínu Skagamanna. Þeir eru erfiðleikum með þennan styrk sem hann býr yfir. Og Árni Snær getur andaléttar og spyrnir nú frá marki sínu. Sem fyrr segir Skagamenn að sækja að höllinni. Árni spyrnir hérna í áttina Viktori en Almar Ormarsson fyrstur í boltan, skallar á Elvar Árna sem að næra snúa með Markus á bakinu hreinlega Steinþór en Markus vinnur boltan tilbaka og leggur hann aftur á Árna sem að lyftir honum fram á ætlaðan Viktori, finnur hann ekki hins vegar mikil barátta núna skiptast á að hafa boltan. Árni Snær út úr markinu og spyrnir frá, finnur að þessu sinni Viktor sem að finnur Steinar hins vegar missi boltan, Almar Ormarsson vinnur hann á honum og sækir hérna fram á við úti vinstra megin. Hallgrímur Mar fær stuðning hérna frá Ími en hann leitar inn á völlin, leggur hann tilbaka á Almar. Almar finnur aftur Hallgrím en þá kemur Óttar í árásina en Ímir fær boltan út til sín úti vinstra megin. Nær fyrir gjöfinni og þarna eru Skagamenn í vandræðum. KM ennþá með boltan, kemur skotið frá Andra Fannari sýnist mér. En það viðsfjari. Hallgrímur Mar kennir sig eins hérna, lagstur fyrir rétt fyrir utan vítateig Skagamanna og þarf aðlýningu. Hallgrímur Jónasson fór út af meiddur í fyrir áleik og mér sýnist Gonzalo Zamorano að kallaður til hérna á varamannabekk Skagamanna. Hallgrímur ennþá liggjandi, vonum að þetta sé ekki alvarlegt. Það væri stór biti fyrir KM ef hann myndi meiðast hérna strax í fyrsta leik. Illa. En Gonzalo Zamorano klár á varamannabekk Skagamanna. Hans fyrsti leikur í Íslandsmóti fyrir IA. Leikmaður sem búinn að vera að vinna sig upp deildirnar hérna á Íslandi hægt og þétt. Byrjaði með huginn frá Seyðisfirði, spilaði sem með Víkingi Ólafsvík. Áður en hann kom hérna á Akranes. En hver það sem að fer að velli fyrir Skagaliðið, það Steinar Þorsteinsson. Steinar ekki alveg fundið sig í þessum leik. Og vonum að Gonzalo komi inn með þann kraft sem við vitum hann býr yfir. Það kemur annað tækifæri fyrir Steinar. En Gonzalo kemur bara í stöðuna Steinars hægra megin í framlínunni. Hallgrímur Mar ennþá utan vallar en virðist vera tilbúinn, kemur hér inn á. Stefán Teitur með boltan í miðjuhringnum, lyftir honum fram í áttina Gonzalo en beint af Callum og hérna hörð tækling á Callum Williams og það spjald á lofti og það gult. Braut þarna á Gonzalo sem þó staðinn upp. Þetta var kallmannleg tækling, hann fór með báða fæturnar í hana en ekki kannski af meðnefni sérstaklega ílsku, þannig að Vilhjálmur metur það sem svo að þetta sé gult spjald og Tryggvi Hrafn hér að fara að taka aukaspyrnu cirka 2 metra fyrir utan debóan á vítateignum hægra megin frá Skagamönnum séð. Þetta svona væri ákjósanlegt færi fyrir örfættan mann en Tryggvi Hrafn spyrnumaður góður og spyrnu sérfræðingur Skagamanna. Allavega meðan að Þórður Þorsteinn utan vallar. Tryggvi Hrafn hér að gera sér kláran, varnarveikur, 5 manna varnarveikur hjá KA. Og hér allt til reiðu og Vilhjálmur rekur vegginn örlítið aftar og Tryggvi tekur stutt tilhlaup. Tryggvi Hrafn með skotið yfir vegginn og þetta mark! Tryggvi Hrafn Haraldsson kemur Skagamönnum í 3-1. Stórkostleg aukaspyrna hjá Tryggva yfir vegginn og í hornið. Aron átti ekki séns.
Og Tryggvi Hrafn Haraldsson aldeilis að stimpla sig inn í Pepsi Max deildina 2019. Hann komin heim að 9, hann númer 10, Tryggvi Hrafn Haraldsson. Já, Pétur Ottesen, vallaþulur hérna, talar í bundnu máli. Hann komin heim að 9, hann númer 10, Tryggvi Hrafn. Frábær aukaspyrna sem að, og eftir aukaspyrna sem að gleymum því, Gonzalo sótti hana, setti pressu á Callum sem að þurfti að brjóta á honum og var í rauninni heppinn að fá einungis gult spjald að launum. En 3-1 léttir örlítið pressunni, það munar öllu að vera með 2 marka fórustu heldur en 1 marks. Það breytir algjörlega því hvernig menn upplifa leikinn. Markus kemst hérna fram fyrir Elvar Árna sem að brýtur síðan á honum og ekki sáttur, en Markus Jóhansson virðist hafa lent illa og liggur hérna ennþá eftir þessi viðskipti sín. Þarna mætast stálin 2 eins og einhver sagði. Markus og Elvar Árni eru búin að eigast við eiga mikilli baráttu allan hennar leik, en Markus staðinn upp, allt í góðu með hann eða hvað? Nei, hann lagstur aftur, heldur kviðinn á sér. Þetta hafi verið fyrst og fremst slæm lending hérna, hann stakk sér fram fyrir Elvar Árna sem að ítt á eftir honum og þá sér maður að Arnór Snær kallaði til og þetta lítur ekki vel út fyrir Markus Jóhansson. Og Markus liggur ennþá, fær hérna aðhlynningu frá sjúkraþjálfara liðsins. Ingibjörg Ásta fær í sínu fæi. En hann hérna, hann var nú staðinn upp á hann en lagðist svo aftur. Hann staðinn upp á ný og virðist vera klári að halda áfram. Arnór Snær kominn aftur í utan yfir gallan en fer hérna að velli, staðan ennþá 1-0 í Kaplakrika, svo má kannski minna á það að síðasti leikur umferðarinnar í kvöld klukkan 8, Stjarnan KR, stór leikur umferðarinnar þar. Stór skemmtilegur leikur í gærkvöldi, Valur Víkingur. Kemur síðan loksins boltinn, leikurinn aftur í gang, Tryggvi fær hann hérna með frábæra hreyfingu hérna, kloppar einn og kloppar annan, en hann missir síðan boltan frá sér. Fékk hérna sendinguna beint frá Árna Snæ úr aukaspyrnunni upp í vinstra hornið og þessi kloppi geti verið sýndur í Pepsi mörkunum annað kvöld. En allavega KA menn með boltan núna. Callum úti vinstri á Ími, fær hann aftur, þá pressar Viktor, sterka pressu þarna og aukaspyrna dæmd á Viktor. Fór hérna að krafti í Callum eftir að hann spynti boltanum frá sér. En ég verð að viðurkenna það, ég býð spenntur eftir að fá að heyra fjöldatölur hérna á þessum leik hjá vallaþulunum á eftir. Það gríðarlega vel sóttur þessi leikur og enda ríkir bjartsýni hérna á Skaganum og skildi engan undra. Markspyrna frá marki Ía. Árni Snær býr sig undir að spyrna frá markinu. Gefur sér góðan tíma í þetta. Spyrnir hérna í áttina Viktor algjörlega óreittur, nær að skalla hann áfram en ekki á neitt sérstakann. Það Ímir sem að hirði boltan upp, kemur hann fram á Hallgrím. Ímir kominn inn á vallarhelming Skagamanna, fer upp vinstra megin, ræðist á Hall og kloppar Arna Má, leggur hann síðan hérna út á Daniel yfir inn á tegin þar sem Andri Fannar var, en Hörður Ingi féll nú við þarna og virtist fipa andra aðeins þarna.
og ekkert annað en markspyrna frá marki IA. Þá kemur spyrna frá markinu, Árni ekki sáttur. Stefán Teitur í loftið en Daniel er sterkari. Elvar Árni með Markus í bakkinu, finnur Daniel hins vegar sem að ræðst hérna á vörnina, finnur Elvar Árni aftur. Slök sending frá honum hérna, ætlaði Hallgrími Mar út í vinstra megin, Halli Flósason með takta og sendi boltan síðan hérna upp í hægra hornið þar sem Gonzalo er en var það ekki Torfi sem var á undan í boltan hérna. Og innkast óttu við rétt við stúkumegin. Hallur kastar hérna inn á Viktor sem að læður honum inn fyrir á Gonzalo og kemst ekki í boltan. Viktor síðan í skotið en það er víðsfjarri en það hefur farið að varnarmanni og hornspyrna frá vinstri. Og það er Tryggvi Rapp sem hann tekur spyrnuna sem fyrr. Stúkan vill fleiri mörk. Tryggvi með hann inn á næstungina, Gonzalo fleitir honum áfram. Það er mikið barátta, Aron kýlir hann aftur fyrir en brotið á honum. Þeir sóttu hann að honum Arnar Már og Viktor. Og réttilega dæmd aukaspyrna. Og Aron fann fyrir þessu en staðinn á fætur. Hérna boltan hérna á Torfa sem að finnur Daniel, hann á Almar. Þeir spila út úr þessu hérna. Almar tilbaka á Aron. Hann út á Almar. Yfir á Callum. Ímir. Var mikið í boltanum í fyrirhálfleik, finnur hérna Hallgrímur Mar. Þeir eru úti á vinstri kantinum. Hallgrímur inn á miðjuna. Vinnur Elvar Árna sem nær að snúa af sér Markus en sendingin inn fyrir er lesin af Halli Flósasinni. Tryggvi Rapp komið með boltan hérna rétt fyrir aftan miðlínu, missir hann. Fín vörn hérna hjá Torfa. Elvar Árni dæmdur rangstæður. Sending hérna inn á teginn sem hann var ætluð honum og hann komst í en eitthvað síður rangstæður og aukaspyrna sem Árni Snær tekur við vítategslínuna hjá Skagamönnum. Snær spyrnir frá hérna, tekur aukaspyrnuna, hún er sem fyrir ætluð Viktori en skalla frá af KM-mönnum. Arnar Már vinnur hann síðan, finnur Tryggva Rapp fyrir ekki. Tryggvi reyndi að kloppa einn þarna, hefði það tekist var hann kominn í ákjósanlega stöðu. Þannig að Daniel finnur Steinþór leitar aftur inn á miðjuna, þeir eru að nálgast vítategin hérna. Daniel með þetta slöksending, Gonzalo undan í boltan en sterk tækling hann á Daniel og hann er að vinna boltan tilbaka. Leitar aftur hérna út til vinstri, þar er Ímir, mjög sóttarfur, með nógan tími fyrirgjöfina. Óttar Bjarni kemur þessu frá á Tryggva sem er hérna vinstra megin, það er brotið á honum og gult spjald á loft á Andra Fannar. Andri Fannar Stefánsson braut þarna á Tryggva í rauðu upphlaupi. Þá er skipting hjá KM-mönnum, leikmannum með 17 fyrir að velli. Ímir Már Geirsson búinn að eiga frábæran leik og inn á í hans stað kemur Alexander Gróven, númer 29. Engin taktísk breyting virðist vera, kemur hérna inn í vörnina. Og þá spila Skagamenn sín á milli, Einar yfir á Markus Jóhannsson.
Óttar úti hægra megin. Óttar á Viktor, hann á Arnar Már út til hægri aftur, slögg sending hjá honum. Og KM eiga innkast milli varamannaskílana. Og Gróin með kastar hérna fram á Steinþór en hann nær ekki annað en að fleyta honum á Einar Loga sem að sendir hann svo tilbaka á Árna Snæ. Árni Snær losar hann fram á við í áttina Gonzalo og Gróin fyrstur í boltan. Skallar þetta fram, Elvar Árni í mikill í baráttu þarna og KM við það komast í gegn Daniel en boltinn ratar í fangið á Árna Snæ. Árni með spyrnu langa út til hægri og Gróin skallar fram á við beint á Hall Flósason sem er hérna rétt fyrir innan miðju. Finnur síðan Viktor gefur sér tíma, finnur aftur Hall Flósason sem að leita tilbaka og það var Arnar Már, Óttar á Viktor, þetta er ágætlega að spila hérna, Arnar Már, þá skipta þær yfir, Einar Logi kemur með boltan hérna yfir til vinstri, Hörður Ingi út í línu og finnur hann hérna, Hörður gerir vel, kemst fram fyrir andra fannar, Hörður leitar henn á völlin, hann fer í skotið en það er fram hjá nærstönginni en vel gert hjá Herði, gerði vel úr þessari sendingu frá Einari Loga og Aron á með markspyrnu frá marki Káa. Arnar Már sterkur í loftinu þarna, vinnur boltan, Callum á hins vegar annan boltan, kemur hann með Almar, hann út á Gróin tilbaka á Callum Williams og boltinn tilbaka á Brynjar og Gróin, hinn norski upp í vinstra hornið. KM hérna koma sér í fyrirgjáðstöðu, hvað Hallgrímur Mar fær hann hérna, reynir að tía hann upp, hótar skotið með vinstri, nær því ekki, sendir hann út til vinstri á Gróin en ennþá með boltan, þarf að fara tilbaka á Callum. Gróin fær hann aftur á Hallgrímur síðan með fyrirgjöfina, Markus er á undan, Elvar Árna í boltan og Daniel síðan með skot af 25 metra færi en það er hátt yfir. Árni Snær lágan bolta hérna beint á Stefán Teit og hann fær boltan í hendina hérna og KM liggur á núna. Almar tekur þessu aukaspyrnu rétt fyrir framann miðlínu, tilbaka á Torfa, fær hann aftur og síðan skiptir hann yfir til vinstri á Callum Williams. Callum fær að komast aðeins áleiðis, Steinþór reynir að læða honum inn á Elvar Árna. Markus er með hann í gjörgæslu. Markus Jóhansson búinn að gera vel í að halda Elvar Árna niðri sem er ekki létt verk. Hörður Ingi með innkast hérna á vinstri kantinu rétt fyrir fram að miðju og Tryggvi býður sig hérna, það tekur tíma að finna einhverja möguleika hérna. Hörður kastar á Gonzalo, hann stingur sér upp í vinstra hornið, nálgast hérna endamörk, snýr við tilbaka á Hörð sem að nær fyrirgjöfinni en KM eru fyrir Almar Ormarsson en frábær barátta í Gonzalo hérna. Stefán Teitur, Elvar Árni sækir vel tilbaka og vinnur á honum boltan, kemur honum yfir á Gróin á flegi ferð hérna upp vinstra megin, læðir honum, reynir sendingun upp í hornið á Hallgrímar sem að tekst ekki og innkast sem að Hallur Flósason tekur fyrir Ía fyrir fram að Skagastúkuna. Kastar reynir að finna, Viktor gengur ekki, menn þurfa að vera á tánum hérna, Hallur gerir vel, Elvar Árni mikill í baráttu og brýtur á Halli. 18 mínútur eftir, staðan vænleg fyrir Skagamenn, verður að segjast eins og er 3-1, staðan 2-0 fyrir FH núna gegn HK. Brandur Hendriksson Olsen búinn að bæta við marki fyrir FH. Nóa mörkum í þessari fyrstu umferð í Pepsi Max deildinni
En Árni Snær að taka aukaspyrnu hérna út á hægri kanti á varnarhelmingi. Langur bolti, Viktor fer á vettvang, þetta aðeins svo hátt fyrir hann. Og Almar skallar þetta áfram og Stefán Teitur losar þetta hátt í loft upp. Og KM veit ekki hvernig að taka á þessum. Gonzalo dæmdur brotlegur fyrir hindrun hann á Callum Williams upp við vítateg KM-manna. Þá tekur Aron aukaspyrnu. Losar hann hérna upp vinstra megin. Markus Jóhansson í baráttunni við, ég sá ekki hver það var, en hér hann Greven komin upp að endamörkum og nær fyrirgjöfin, en Skagamenn hreinsaði aftur fyrir og hotspyrna sem að KM eiga. Og það er Hallgrímur Mar sem að býr sig undir að taka þessa spyrnu. Skagamenn sem fyrir allir komnir tilbaka. Taka það stutt. Greven síðan með fyrirgjöfina. Arnar Már hreinsar það frá og Tryggvi Hrafn lagður á stað. Hann er aðeins og seitt. Almar á undan honum í boltan. Heldur honum inn á. Og þá var það Daniel. Reynir sendinguna yfir til vinstri, síðan kemur langur bolti hérna, Tryggvi eldir, en þessir aðeins og langur að hvað, nei, Tryggvi Hrafn er við það að bæta við þriðja markinu hér. Arnar Már stakk boltanum hann inn fyrir og ég var alveg viss að Aron kæmi út og tæki þennan, en Tryggvi gríðarlega fljótur, en tók skotið snemma. Hefði eflaust getað tekið eina snertingu í viðbót, en hann var sloppinn einn inn fyrir hérna á móti Aroni, en Aron varði með vinstri fæti og hotspyrna. Það var að Tryggvi Hrafn með hotspyrnu frá hægri. Þetta er á nærstöngina. Boltinn berst aftur til Tryggva og til hægri. Tryggvi síðan með innsvingar hérna með vinstri fæti. Stefán Teitur hirði boltan hérna eftir hreinsunina. Boltinn alla leið tilbaka á Árna Snæ sem nú alveg upp undir miðjan eigin vallarhelming. Kemur síðan með langa sendingu hérna í áttina Gonzalo. Gonzalo fær boltan í höfuðið og Viktor Jónsson nær að vinna boltan hérna. Með boltan alveg út við hliðarlínu hægra megin, finnur Hallur á Gonzalo. Gonzalo snýr og tekur skotið með vinstri, en það er ekki erfitt fyrir Aron, en þó gekk illa að grípa þennan. Skot fyrir utan teig hérna hjá Gonzalo Zamorano. Kemur Daniel með langa sendingu, en þetta er beint í fæturnar á Árna Snæ sem að nær honum ekki undir neinni pressu og gefur sér tíma í þetta. Elvar Árni er á vaktinni í kringum hann, sem kemur langur bolti út til hægri, en þetta er beint á hinn norska grófin og hér er Daniel að vinna boltaninn á miðinu, finnur Almar kom að komast yfir miðlínu og leikurinn lætur hann halda áfram. Gonzalo braut á honum hérna, en Hallgrímur Mar nær að snúa af sér. Stefán Teit, en slök sending hjá honum. Óttar Bjarni hirðir hann og frábær sending hérna hjá Stefáni Teit uppi á hægri kantinn á Gonzalo sem að finnur síðan Viktor Jóns. Viktor læður honum aftur inn á Gonzalo, en þetta er aðeins ónákvæmt. Þannig að Callum Williams komst í boltan og þá spila KM út úr vörninni. Daniel kemur hérna að miðlínunni og finnur Almar Ormarsson að spila milli sín hérna inn í miðjuhringnum. Boltinn út á grófin. Almar Ormarsson aftur komið með hann í miðjuhringinn. Skagamenn falla tilbaka. Það hendar þeim ekkert sérlega illa með þennan hraða sem þeir hafa fram á við í Gonzalo og Tryggva. En KM spila bara hérna fyrir utan varnar múr Skagamanna. Kemur sendingin upp í hornið á Steinþór sem að missir hann frá sér og Tryggvi setur hann út fyrir. Og hvað er hér? Gult spjald á Gonzalo Zamorano fyrir brot sem átt sér stað fyrir hátt í 2 mínútur síðan.
vel dæmt hjá Vilhjálmi, lét leikinn halda áfram. Það innkast sem að KM eiga hérna á hægri kanti miðbygg vallarhelmings. Þá skipting hjá Skagamönnum. Viktor Jónsson að fara velli, í hans stað kemur Albert Hafsteinsson. Spurning hvort þeir eru þá að hann kemur miðjumaður inn á fyrir sóknarmann. Þannig að það er einhver taktísk breyting sem á sér stað í þessu. En KM hérna nálgast vítateiginn, sending inn fyrir á Elvar Árna en Óttar Bjarni nær að tefja nóg til þess að Árni komist í boltann. Og Árni Snær enn með boltann í fanginu. Slögspyrna hjá honum en beint á Andra Fannar en sendingi frá honum slög og síðan sendingi frá Arnarum á slög sem komst inn í hana og KM er aftur konu með hann hérna. Torfi með slaka sendingu, þetta er svolítið stílið núna. Tryggvi, hann er með Albert hérna vinstri megin, Albert komin upp í vinstra hornið með 2 menn í sér, þarf að snúa við með hælspyrnu hérna inn fyrir á Hörð Inga, vel gert, Hörður Ingi snýr við, kemur hann tilbaka á Stefán Teitur, allar leið tilbaka á Óttar Bjarna sem að síðan leggur hann tilbaka á Árna Snæ. Hallgrímur Mar pressar á hann og hann kemur honum á einalóð til vinstri. Albert Hafsteinsson reynir að fleyta honum inn fyrir, tekst ekki. KM vinna boltann, Steinþór hérna úti hægra megin, stingur upp í hornið á Elvar Árna en Markus Jóhansson er á undan og ekki dæmt. Það virtist vera að það væri farið í baki á Markusi hérna. Hallgrímur Mar nær ekki að koma sér í skotfæri. En hann allavega treysti Markus á það að brotið hefði verið á honum. Hann virðist nú verið að klæða sig í skóinn allavega núna, en hefur verið stíð á hælinn á honum. En heppnir þarna Skagamenn. KM ætla sér að reyna að sækja eitthvað í þessum leik hérna þessar síðustu mínútur. Réttur að 10 mínútur eftir að leiknum. Og Skagalið fellur vel tilbaka. Spurning hvort að þeir eru að falla of mikið tilbaka. Það var hér áður fyrir nokkur mánuð síðan mikill akkilleshæll. Elvar Árni leggur hann hérna út á Almar Ormarsson og hér eru KM að komast inn á teiginn. Einar Logi nær að komast í boltann og hreinsa hann frá en ekki langt. Það kemur hér fyrirgjöfin á vinstri inn á fjarstöngina. En KM eru hérna Hallgrímur Mar upp í vinstra horninu, leggur hann tilbaka á Alexander Gróen sem hann nær fyrirgjöfinni. Þetta fer í gegnum hans í marga. Markus Jóhansson kemur hann frá. Daniel síðan með skotið, það er vel yfir. Og þá er skipting hjá KM-mönnum. Steinþór Freyr Þorsteinsson að fara að velli. Og Nökkvi Þeyr Þórisson nr. 37 að koma inn á og síðan er þetta er nú öfugt hjá honum sennilega Tryggvi Hrafn. Já, þetta er öfugt á skiltinu. Tryggvi Hrafn fer út af hérna nær brekkunni. Tryggvi Hrafn Haraldsson fer að velli og í hans stað kemur Bjarki Steinn Bjarkason, einn af mest spennandi leikmönnum Pepsi Max deildarinnar, vil ég meina. Það verður virkilega gaman að sjá hvernig hann plumma sig á þessu stóra sviði. Tryggvi Hrafn búinn að eiga frábæran leik, skora 2 mörk og fær standandi lófatak hér hjá Skagamönnum í brekkunni. Inn á í hans stað bjóðu velkomin leikmann númer 19, Bjarka Steinn Bjarkason. Hér er Aron með boltan og undir pressu reynsa fram og hér er það Elvar Árni að reyna að komast fram hjá Markus Jóhannsson og það er Hörður Ingi brýtur á honum hérna og uppsker gult spjald og aukaspyrna hérna við vítateigshornið hægra megin sem að KM eiga. Já, nú reynir á breiddina sem hefur verið mikið að tala í sambandi við Eyjaliðið. Tryggvi Hrafn án efa maður leiksins hingað til fyrir að velli. Bjarki Steinn Bjarkason kominn inn á og hér er aukaspyrna á stórhættulegum stað sem að KM eiga. Pakkinn þéttur þarna rétt fyrir fram að Martein
og það eru hérna Alexander Gróven og Daniel með boltan inn á fjær. Skagamenn ná að hreinsa þetta frá en þá Bjarki Steinn á ferðinni, missir hann og langt frá sér. Þarna voru þeir annars 2 á móti einum og Hallur Flósason vinnur boltan hérna úti vinstra megin, hægra megin, kemur honum að Bjarka Steinn. Bjarki reynir að koma á Gonzalo, Almar grimmur hérna. Daniel kemst fram hjá Gonzalo, þeir eru ákveðnir núna KA-menn að ætla sér að fá eitthvað út úr þessum leik. Hallgrímur kominn út vinstra megin, finnur Alexander Gróven hann upp í vinstra horninu sem hann nær síðan fyrirgjöfinni. Óttar Bjarni nær að hreinsa boltan af fótum eins KA-mannana. Það er stíf pressa núna sem að KA-menn halda uppi hérna og Alexander Gróven með ennina fyrirgjöfina. Markus stekkur hæst og skallar þetta frá. Andri Fannar leggur hann tilbaka. Torfi inn á teginn, Hallur Flósason skallar frá, Albert Hafsteins í baráttunni, nær að vinna boltan og það er pressa á hann. Hallur síðan losar hann hérna himinhátt og upp á stúkuna og niður á sand. Þá fagnar Keflvíkingar og hér eru KA-menn komnir inn á teginn. Markus í smá vandræðum en markspyrna dæmd. Já, þá geta Skagamenn aðeins andað í smá stund en pressa KA-manna stíf hérna undir lokin. Árni Snær spyrnir frá markinu, Bjarki Steinn í baráttunni við Torfi vinnur þá baráttu. Bjarki Steinn aftur í baráttunni sem sýnist nú Albert Hafsteins koma bara nánast hérna í fremstu vílinu með Bjarka og Samorano, búið að skipta framlínuna, annað hefur haldið sér og KA-menn að reyna að spila hérna út úr þessu, tekst það ágætlega. Liðið pressar ekki sem heild núna hjá Skagaliðinu, það er framlínan sem sér að pressa, hinnir eru ennþá, þeir falla vel tilbaka. Almar út til hægri á Andra Fannar. Andri Fannar síðan reynir að finna Elvar Árna en Einar Logi skallar þetta frá og innkast sem að KA-menn eiga til móts við vítateigslínuna. Við snöggir að taka þetta, Torfi skiptir yfir á Callum Williams út á Alexander Gróven. Búinn að vera mikið í boltanum síðan að koma inn á, finnur Hallgrím og hann aftur á Gróven og Arnar Már með skrautlega tæklingu hérna og uppsker guldspjald. Og aukaspyrna, enn ein aukaspyrna hérna í kringum vítateiginn hjá IA. Og Alexander Gróven liggur ennþá, ég er ekki hissa, þetta var kraftmikil tækling og þungt samstuð. Það er kannski rétt að taka það fram núna áður en að við slítum þessar útsendingu, þá ætlum við að freista þess að fá viðtal við allavega Jóhannes Karl og ef ekki Tryggvar Hrafn Haraldsson hérna í beinni útsendingu áður en að við slítum þessu. Og munum leyfa einhverjum myndum að lifa hérna eftir að leik lýkur. Megum það víst. En Alexander Gróven liggur ennþá. Þannig að það gæti orðið einhverjar tafir á þessum leik. Staðan ennþá 2-0 fyrir FH og gegn HK. HK-ingum náttúrulega spáð neðsta sætinu eins og oft er með nýliða en Skagamenn hinni nýliðarnir, þeir fá nú öllu betri spá. Alexander Gróven er bara studdur af velli, KA-menn náttúrulega búnir með alla sína skiptingar. Þannig að þetta auðveldar þeim ekki verkefnið og hann er studdur hreinlega bara, hann gengur mjög varlega
Þannig að ég ekkert alveg viss að Alexander Gróen sé að fara að halda áfram leik hér og nema að sjúkraþjálfara KM-manna búið yfir einhverjum töframætti en Hallgrímur Mar þá tilbúinn að taka þessa aukaspyrnu sem á hættulegum stað og enn finnst mér nú varnarlínan falla fullt djúpt, þeir eru við vítapunkt. Kemur boltinn inn á fjársvæðið, Markus Jóhansson stekkur hæst, eða gnæfir hæst allavega og kemur honum frá, boltinn aftur inn á teginn. Stefán Teitur finnur Albert Hafsteinsson, þá koma skagamenn og flegi fer hérna upp vinstra megin, Bjarki Steinn með honum, fær boltan hérna inn fyrir. Hann 1-1 á móti Torfa, sendir hann inn og fjær en Callum Williams fyrstur í boltan, hann skalla hann út fyrir og Stefán Teitur síðan þarna gerðist nú eitthvað. Renju hefur verið valinn maður. Stefán Teitur braut þarna á Hallgrími Mar og fekk síðan í kjölfarið högg á andliti sýnist mér. Sérstaklega óvart maður leiksins í dag númer 10 og heitir Tryggvi Hrafn Haraldsson. Það þarf ekki að koma neitt á óvart en Stefán Teitur liggur hérna þjáður utan vallar þannig að leikurinn getur haldið áfram og sýnist nú Alexander Gróen ennþá vera utan vallar þannig að nú jafnt í liðum. Já, Alexander ennþá fastur utan vallar og þannig að nú þeir 10 á móti 10. Stefán Teitur að þykja aðhlynningu utan við hliðarlínuna eftir að hafa fengið högg á andlitið eftir að þeir voru lágu í jörðinni, hann og Hallgrímur í þessum viðskiptum sínum hérna áðan. En KM-menn að vinna sér inn aukaspyrnu hérna á miðjum vallarhelming skagamanna beintur yfir markið og það Daniel sem að býr sig undir að taka það, ekkert verið að stilla upp í neitt sérstaklega varnarvegg en það færið svo sem langt. Og Daniel býr sig undir, ég býst við hann skjóti úr þessu, það gerir hann í vegghornið en Árni Snær með frábæra markvörslu niður í hægra horninu frá honum séð og hornspyrna sem KM-menn Daniel Hafsteinsson hérna með hörku fína spyrnu en Árni Snær virtist svo sem alltaf vera með öryggið á horninum hérna, Hallgrímur með hornspyrnun og boltinn dettur í marktegnum en dæmd aukaspyrna á Elvar Árna sýnist mér. Braut þarna á Einari Loga. Nei, Hallur Flósason var það víst. 90 mínútur liðnar. Uppbóta tíminn eftir. Við veitum ekki hversu langur hann svo sem en það verður ekki verið gefið upp. En aukaspyrna sem Árni Snær tekur inn í vítateig skagamanna. Spyrnir langt hérna út til hægri áttina Gonzalo. Hann nær ekki stjórna boltanum. KM-menn koma þá, Stefán Teitur og Arnar Már þjarma þarna að KM-mennum og dæmdir brotlegir. Og Stefán Teitur að ná sér í guldspjald fyrir að sparka boltanum í burtu. Töluvert af gulum spjöldum þó að leikurinn hafi nú verið prúmalega leikinn. Og þá koma KM-menn með aukaspyrnu frá miðlínu inn á teiginn. Boltinn dettur í teignum og það hornspyrna dæmd. Sýndist að vera Daniel sem átti þarna skot í varnarmann og hann liggur eftir. En skagamenn hérna undir pressu og þá jafnvel nú kannski enn mikilvægar að markamunurinn sé 2 mörk. Hallgrímur Mar með hornspyrnuna en á nærsvæði það skalla frá. Þeir KM-menn þurfa að spila tilbaka. Kemur síðan sending aftur inn á teiginn. Það Hörður Ingi í baráttu við Elvar Árna og Elvar Árni skalla boltan aftur fyrir. Og skagamenn anda léttar allt vallarsvæðið. Minna á það, ég ætla að reyna að grípa Jóhannes Karl og Tryggvar Hrafn í viðtali hérna eftir leik í beinni útsendingu.
Og þá spyrnir Árni frá markinu fram á Hall Flósason en hann endar hjá Gonzalo tilbaka á Hall, þeir eru að spila hérna úti að hægra megin. Albert flikkar hann inn fyrir á Gonzalo sem er sloppinn í gegn. Gonzalo er ennþá með boltan, reynir að koma fyrir markið en KM ná á einhvern undraverðan hátt að verjast þessu en Gonzalo kom með boltan aftur á Albert upp að endamörkum, nær ekki að koma honum fyrir. KM sleppa með skrekkin hérna og þá spila Skagamenn tilbaka, Óttar tilbaka á Árna Snæ, þeir róa þetta niður. Vantaði hársbreyt þarna upp á að Gonzalo næði að koma sér í skotfæri. Bjarki Steinn er að fá sendingu hérna inn fyrir en Aron er ekki alveg öryggið uppmála hérna, missir boltan úr fanginu en liggur eftir. Kemur löng sending fram, Markus Jóhansson að vinna enn eitt skallaboltan. Því líkur klettur hérna í vörninni sem hann er að reynast hér í dag. Og Aron út úr markinu, kemur honum fram á við á Torvík fram á við. Þeir eru að koma hérna upp hægra megin. Síðan kemur stungusending í áttina Hallgrími Mar en beint í fangi á Árna Snæ. 3,5 mínútur að koma fram með venjulegan leiktíma hérna og Skagamenn spila út. Þetta er nú sennilega í höfn hjá þeim. Hallur Flósa reynir að finna, Gonzalo tekst ekki. KM vinna boltan, kom upp vinstra megin. Kemur síðan löng sending fram og ekki á samherja, heldur beint á Árna Snæ sem að gefa sér tíma og þá flautar Vilhjálmur Alvar leikinn af. Skagamenn byrja Pepsi Max sumarið með sigri 3-1. Óska byrjun fyrir Skagamenn og algjörlega að standa undir væntingum. Það var Tryggvi Hrafn Haraldsson sem kom Skagamönnum í 1-0 á 33. mínútu, síðan var það Viktor Jónsson sem bætti við í 2-0 á 40. mínútu en Hallgrímur Mar Steingrímsson minnkaði muninn í 2-1 með síðustu spyrnu fyrir áleiks. Það var síðan Tryggvi Hrafn Haraldsson sem að gulltryggði sigur Skagamanna með marki á 58. mínútu. Ég ætla að stökkva hérna út og reyna að grípa Jóhannes Karl og Tryggva Hrafn í viðtal hérna niðri, ekki fara langt. Það er allt bjart á Skaganum. Nei. Ég veit það ekki. Ég var bara að senda niður. Niður og þetta var komið.
Er ég ekki að vinna hvað nú? Hættu þessu helviti rugli. Á ég ekki að vinna? Þegar þú gefa þér merki. Bein útsending. Jæja, Jóhannes Karl, það lítur að vera pínu léttir eftir allt umtalið að ná að byrja á sigri og bara nokkuð samfærandi sigri. Nei, það er engin léttir. Þetta var það sem við lögðum upp með, við erum náttúrulega bara ánægðir. Ég get ekki sagt að okkur sé eitthvað létt, við vorum að fara inn í þetta vel undirbúnir og tilbúnir í slaginn og gleði og ánægðir eru orðin sem kom upp í hugan, ekki léttir. Þetta er frábærir drengir og við höfum ekki unnið þetta stærra hérna í dag og frábærir allir saman, allir fyrir utan hópinn, bekknum, allir sem kom inn að frábær hópur að vinna. Sigur í fyrsta leik lítur að auðvelda í rauninni vinnuna sem að framundan að einhverju leyti. Já, en ég meina það er samt alltaf bara nýr leikur, það er alltaf nýtt verkefni þegar eins og þessi er búinn, þá er bara næsta verkefni sem er framundan. Þetta er gaman á svona góðum degi, fyrsta leik í efstu deild aftur að ná 3 stigum á móti svona öflugu liði eins og KM-innir eru. En það er samt sem áður, við verðum að geta unnið hlutina þannig að það er bara alltaf næsti leikur, það er alltaf næsta verkefni og það er bikarleikur næst sem við ætlum okkur náttúrulega að vinna en þar á eftir í deildinni er að Fylkismenn úti og þar förum við bara inn í það verkefni á nákvæmlega sama hátt, við ætlum að vinna þann leik líka. Umgjörinn hérna í dag og fjöldi áhorfenda, þetta lítur að gefa ykkur byrjandi báða vængi. Já, það er ekki annað hægt að segja en að bara allt sem að snýra umgjörð dagsins í dag og náttúrulega sem að undirbúningur sem að náttúrulega tekur náttúrulega mikið lengri aðdragandi. Þið eru náttúrulega búin að vera hérna dag og nótt og undirbúa frábæra útsendingu og fleiri náttúrulega sem að allt sem að snýra samfélagsmiðlum og öll umgjörðin, sjálfboðaliðarnir sem koma hérna og eru tilbúin að vinna með okkur í þessu, stuðningsmennirnir sem mæta á hérna leikinn í dag, þetta er náttúrulega bara frábært og svona viljum við hafa þetta. Takk fyrir og til hamingju. Takk fyrir. Ég ætla að reyna að ná Tryggvar Hrafni líka ef að ég næ að lokka hann út úr klefanum. Já. Er ég bara inni eða? Já. Bara hingra, er ekki? Hvernig á ég að töða? Ég veit það ekki. Jói kom á hann, Kristján kom með það á. Ég læt Ingibjörg bara fá það, hún læti Jói fá til vinnunum á mánudag. Það er Tryggva líður vel á Skaganum, það er ljóst. Við þurfum samt að skamma hann fyrir það sýtt ekki þenni. Það er bara, maður stöður vel á vatni í kvöldmattin, þetta er þetta.
Ja, Tryggvi, maður leiksins 2 mörk, þetta hlýtur að vera sætt. Já, það er rétt hjá þér, það er erfitt að vera eitthvað mikið sáttari. En að byrja tímabilið á 3 stigum og 2 mörkum með mér. Hversu mikilvægt er það fyrir þig sem framherja að byrja einmitt á þessu? Þú veist, sigur, mörk, þetta hlýtur að gefa þér rosalegt búst og liðinu fyrir komandi átök. Já, það er mjög gott að byrja á marki, sérstaklega 2 og maður er strax komin á blað. Það gefur mikið og náttúrulega það sem skiptir fyrst og næst mál er að fá 3 stig. Og við ætlum að fá miklu fleiri og ég ætla að skora miklu meira mörkum. Það eru stóru orð en hérna næstu leikir, það er náttúrulega bikar næst, Fylkir úti síðan, hverjir eru möguleikarnir þar? Öðruvísi leikur en á móti K? Á móti Fylki? Alls ekki, við förum inn í hann bara og ætlum að vinna, eins og líklega flesta leikin í sumar. Maður fer náttúrulega inn í alla leiki til að vinna, það er sjálfsögð þannig, en við tökum æfingavikuna núna, fram að bikarleik sem við eigum náttúrulega að fara í gegnum. Síðan er bara full fókus á Fylki á sunnudaginn. Frábær leikur, innilega til hamingju með árangurinn, gangi vel. Þá ætla ég að fara að slá þessari löngu og ströngu útsendingu bara af hérna. Örn Arnarsson heiti ég, við erum búin að vera með frábært teymi í kringum mig í dag. Björn Björnsson, Hannibal Hauksson, ég þakka þeim kærlega fyrir aðstoð við umfjöllunina hérna fyrir. Heiðamar Björnsson og Snorri Kristlifsson sem stjórnuðu þessari útsendingu. Ingimar Elvar Ágústsson og Arnar Óðinn Arnþórsson sem voru á myndavélunum. Þangað til næst ætla ég að minna ykkur á fyrir hönd okkar á ÍA TV að við eigum öll bara eitt líf og við skulum njóta þess áfram í